איז אזוי. איז אזוי, אונז האלטן אזוי. אונז האלט מיר אזוי, אונז האלט מיר אזוי. זאגן ווי אונז האלטן און וואס אונז ווילן אויף די וועלט. וואס ווילן אונז אויף די וועלט? תשובה טון אזוי ווי אלע אידן, חודש אלול. וויאזוי טוט מען תשובה? דארף לערנען הלכות תשובה, לכאורה. ס'איז דא א פלאץ וואס ס'איז נישטא קיין באשעפער און מ'דארף צוריק גיין צו אים? ווער האט דיך געזאגט אז תשובה האט מיט צוריק גיין צו די באשעפער? ווי האסטו גענומען די אידעע? האסט געלערנט צופיל חסידישע ספרים דו. אקעי דאס איז נאך א שיעור, אבער על כל פנים. תשובה מיינט צוריק גיין צו אין חדר אריין, דאס מיינט עס זיכער. גיין לערנען. סאו די ווארט איז אזוי. אונז האבן אויסגעקומען, כ'וועל זאגן וואס אונז איז ארויסגעקומען, כ'ווייס נישט צו עס איז א מסקנא, און כ'וועל זאגן ווי ס'טיילט זיך די מסקנא אדער די, אונז האלטן נישט קיין מסקנא, אונז האלטן די אנהייב. די אנהייב, אנהייב, עיקר התשובה, אנהייב איז צו וויסן וואס מ'ווייסט נישט, אמת? סאו אזוי, מ'ווייסט, יעדער איינער ווייסט, די פראבלעם פון אלע מענטשן איז אז זיי ווייסן צופיל, פאר דעם ווייסט, לערנען זיי קיינמאל גארנישט. ער ווייסט דאך שוין אלעס, אדער די רבי, די רבי ווייסט שוין, איינער ווייסט שוין, בקיצור, הצד השווה שביניהם, מ'דארף נישט לערנען גארנישט, יא? אבער אונז דארפן יא לערנען ווייל אונז ווייסן נישט נעבעך. ארעמע לייט, אזוי דו זאגסט, עני ורוכב על החמור. ווייסן נישט גארנישט, קען פרובירן צו אויסגעפינען. וואס ווייסן אונז נישט? אונז ווייסן נישט אזוי. קיפ אן לוזינג דיס. די. אונז האבן געענדיגט, אונז האבן געענדיגט און אונז גייען מאכן א גאנצע נייע התחלה פון זאכן וואס אונז ווייסן נישט, סאו אונז ווייסן שוין אפאר זאכן פון איין וועג. אונז וואס אונז ווייסן. מער ווייניגער איז אזוי, און רב סעדי' גאון און באופן כללי, אין א געוויסע סענס איז עס אמת פאר רוב מענטשן, דאס הייסט וואס אלעס וואס אונז לערנען, אונז מיינען נישט נאר דווקא רב סעדי' גאון, ס'איז דאך מייצג א געוויסע א געוויסע וועג פון טראכטן, נישט נאר עפעס א איד אין בבל דארט אין טויזענט יאר צוריק האט אזוי געטראכט, ס'דא א מקום פאר דעם. און די זאך וואס ער האט געטראכט איז געווען, אז למשל אונז רעדן, אונז רעדן יעצט פון די פון די ענין פון די נשמה, פון די נפש. אים איז געווען אינטערעסאנט, פארוואס איז אים געווען אינטערעסאנט די גאנצע נושא? פארוואס איז אים, ווי, ווי, ווי שרייבט ער עס כאילו, דא האבן זיי געשריבן א ספר אמונות ודעות, ווי שרייבט ער בכלל וועגן די נפש? ס'איז אים געווען אינטערעסאנט מער ווייניגער וועגן די ענין פון, נו, איך ווייס נישט. וואס האט ער געדארפט האבן זיין נשמה, יא? למאי נצרכה? למאי נצרכה נשמה? פאר שכר ועונש, זייער גוט, ווייסטו יא. שוין געמיינט אז דער עולם פארגעסט. פאר שכר ועונש, וויבאלד אז מיר דארפן די עולם זאל זיין וואוילע יונגלעך. און אויב, וואס איז די פראבלעם מיט שכר ועונש אז ס'געשעט נישט אין עולם הזה, רייט? אזוי האבן אונז געלערנט, ס'געשעט דאך נישט. ווען ס'וואלט געווען אביסל לגוף, דאך גוט. ס'איז נישט ממש אזוי, אדער לפחות ס'בלייבט איבער, אפשר זעט מען אביסל, אבער ס'בלייבט איבער זיכער אסאך חלקים וואס מ'זעט עס נישט. צריך לומר אז די שכר ועונש איז בעולם הבא, אין סאם אדער אדער טיים, בעיסיקלי. כדי דאס זאל ארבעטן דארף דאך זיין אז ס'זאל. סורווייוון די מענטש, ממילא דארף מען טרעפן א נשמה וואס קען סורווייוון, אזוי האבן אונז מער ווייניגער געלערנט רב סעדי' גאון, איז כאילו א קלייניגקייט, כאילו א פרט אין די ענין פון פון שכר ועונש, יא. און אונז האבן געלערנט אז וועגן דעם קומט אויס געוויסע צריכות, מען דארף וועגן דעם דארף מען אזא סארט נשמה וואס בעיקר זאל קענען דאס פולפילן די תנאי, זאל קענען. וויאזוי בלייבט ער פון די אלע מהלכים, וויאזוי בלייבט ער פאר זיך? אה, ער איז געבליבן אז די נשמה איז. איך אנקומען אין אנדערע זאכן. איך ווייס נישט וואס מיינט עצמיות פון די מענטש, ס'מוז זיין די מענטש אין א סערטען סענס, אזוי האבן מיר עס געלערנט וועגן דעם לעצטע מאל. יא, ס'מוז זיין אין א סערטען סענס די מענטש אבער. יא יא, אין א געוויסע סימפל זין, הגם דאס איז אביסל א קאמפליקעיטעד זאך צו זאגן איך, סאו כ'ווייס נישט אזוי גרינג, אבער אין א געוויסע זין ס'מוז זיין, ס'מוז זיין זייער בעיסיקלי, ניין, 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 זיי האבן געלערנט, זיי האבן געלערנט ווייל ער האלט אז די נשמה מיט די גוף איז די איך. פאר דעם דארף מען תחיית המתים. עס איז נישט גענוג די נשמה, די נשמה איז נישט די איך סעפערעטלי פון עפעס אנדערש, פארקערט, מיר גייען רעדן וועגן דעם אויך, וועט אנקומען מיט אנדערע וועג. אבער סאו על כל פנים יא, ס'מוז, די מענטש מוז סורווייוון, די נשמה דארף קענען סורווייוון. ניין ניין ער איז קעגן דעם, ער האלט נישט דערפון, ער איז נישט דאס. אבער דאס איז א אנדערע, אונז האבן גערעדט, עקטשעלי, קיצור המעשה, און וואס איז עס ממילא, וואס איז עס, ס'מוז זיין א זייער גוטע זאך. און ס'איז אזוי עפעס א זאך אזוי ווי די שטערנס, אזוי ווי אונז האבן געלערנט, ס'איז עפעס א זאך אזוי ווי די שטערנס, און ס'ווערט טונקל. בלייבט אזוי ווי שטערנס? די זיבעטע שטערן, יא, די זיבעטע שיטה. די זיבעטע שיטה אז ס'איז אזוי ווי א שטערן. אבער א נפקא מינה פון זיין א שטערן איז אז ס'איז א, אז ס'איז א, צוויי זאכן, אז ס'איז א איידעלע זאך, אבער די עיקר זאך איז אז ס'בלייבט, ס'איז א זאך וואס ווערט נישט חרוב. ס'ווערט, ס'איז נולד, ס'איז נברא, ס'איז נברא באופן כללי, ס'הייסט ס'איז נולד באופן פרטי ווען א מענטש ווערט געבוירן ווערט עס. זאג עפעס מער, וואס מיינט ער צו זאגן מיט שטערן דערמאנט? לייט טינג, ס'קען ס'קען רעסיוון לייט, ס'שיינט, אזוי ווייטער, ס'איז א סארט לעכטיגקייט. זי האט נישט געוואוסט אז א שטערן איז א פלענעט? א פלאץ? קודם כל האט נישט געוואוסט, קודם כל האט נישט געוואוסט, און צווייטנס איז נאך אלץ דא עפעס א ענין פון לייט, סאו איז עפעס אזא סארט זאך. לייט, נישט שטערן, ס'איז לייט. יא, מער גאלד, מער הימל ווי שטערן עקשעלי, באט אקעי. אונז לערנען נישט יעצט, יא, אונז האבן שוין געלערנט לעצט, דאס האבן מיר געלערנט לעצטע פאר, ניין ניין ניין, זיי, איך קום אן צו דעם, איך קום אן צו דעם, ניין. בכלל נישט געהאט חומר און צורה, נישט געהאט די אלע זאכן, בפירוש נישט, געווען קעגן די אלע זאכן. אדער אויב ער האט געוואוסט דערפון האט ער נישט געהאלטן דערפון. ער האט נישט געוואוסט האט ער זיכער נישט געהאלטן דערפון. ער האט געהאלטן אז ס'איז נאר דא חומר, אזוי האבן מיר אונז געלערנט. נשמה איז נשמה איז א חומריות'דיגע זאך, אבער דער איז סאם לעוועל פון חומר, לכאורה, א זייער א איידעלע, זייער א גוטע, זייער א הייליגע, האועווער יו וואנט טו סעי, באט נישט א אנדערע סארט קעטעגארי זאך, ווייל נישט נאר גאט איז א אנדערע קעטעגארי זאך. אזוי האבן מיר עס געלערנט. לפחות אזוי האבן אונז געלערנט, ס'דא וואס דינגען זיך וואס לערנען אריין אנדערש, אבער אזוי האב איך פארשטאנען. אזוי האבן אונז געלערנט, ס'איז א דבר חומרי, יא, איף יו וואנט טו טאלק איז א פיזיקעל זאך, ווייסט נישט חומר, חומר איז נישט קיין גוטע ווארט דא ווייל חומר וועסטו זען מיינט עפעס אנדערש. אבער יא, יא, אגב, אקעי, דאס איז געווען זיין, אבער ממילא יעצט, און די זעלבע זאך ביי רב סעדיה גאון איז דאס געווען פארט פון זיין. אזוי ווי מ'זאגט, ס'איז נישט נאר אזא קליינע זאך, ס'איז תלוי, ס'איז אזא גאנץ א קליינע זאך נאר נוגע צו שכר ועונש אין די סענס, אבער ס'איז אויך געווען תלוי אין וויאזוי ער קוקט אן די וועלט באופן כללי, אז ווערט געלערנט אז וויבאלד די גאנצע וועלט איז נברא מחודש, מילא די נשמה קען אויך מוז אויך זיין מחודש, קען נישט זיין אז ס'איז אלעמאל געווען און אזוי ווייטער, ווייל חוץ פון גאט איז גארנישט נישט אייביג געווען וכהנה וכהנה. רייט? יעצט נאך א זאך, נאך א זאך וואס איז אינטערעסאנט, הגם ביי רב סעדיה גאון איז אויך דא מקום לעיין, איך וויל ווייזן פארשידענע וועגן וויאזוי ס'איז גאנץ מצומצם די מושג פון נשמה ביי אים, און ס'איז אויך א נארמאלע וועג פון טראכטן, פרעגסט א מענטש היינט פארוואס דארף מען א נשמה? נשמה, איינע פון די וועגן פון ענטפערן די שאלה וואס איז דיין נשמה אדער למאי נצרכה נשמה, איז אז איט סורווייווס דעט, רייט? איטס וואטעווער ס'העלפט א מענטש, פארדעם דארף מען סורווייוון דעט וועגן שכר ועונש, אבער אפילו אן דעם קענסטו זאגן. וואס הייסט מיינסט ווען מען שטארבט ווען א מענטש שטארבט איז ער גארנישט לייגט אריין אין קבר און ס'איז אויס? ניין א נשמה ווערט נישט אויס יא דאס איז די פשוטע זאך וואס מענטשן אינטערעסירט נשמה פון דעם קומט אויס איך ווייס נישט צו עס ממש קומט אויס פון דעם אבער ס'איז אויך אמת און ס'איז אמת פאר רב סעדיה גאון און ס'איז אמת פאר רוב אמאליגע חוקרים די אלע שיטות וואס ער האט געברענגט האבן מער ווייניגער אזוי געטראכט ס'איז אמת פאר רוב מענטשן וואס טראכטן היינט וועגן די שאלה פון נשמה המכונה פילאסעפי אוו מיינד אדער שאלות פון דואליזם און אזוי ווייטער מער ווייניגער די זעלבע סוגיות אלע קערן נאר וועגן. בני אדם, וועגן מענטשן, רייט? הגם מיר האבן געלערנט רב סעדיה גאון אפשר האט שכר ועונש פאר בהמות אויך, אבער באופן כללי נאר מענטשן האבן שכר ועונש, און נאר מענטשן קעירן אז זיי זאלן סורווייוון דעט, הגם גיי ווייס וואס די שלעכטס וואס האט א קאץ געזינדיגט אז עס זאל נישט סורווייוון דעט, פארוואס נאר א מענטש? אבער אזוי געווענליך זאגט מען אז נשמה מאכט א חילוק פון א מענטש מיט א בהמה, יא, באופן כללי אזוי זאגט דעקארט, אזוי זאגן נארמאלע אידן טראכטן אזוי, ס'איז דא א גאנצע נארמאלע דעקארט. דער גוי, דער פראנצויזישער שיכור, נישט געווען קיין שיכור, יא, אבער ער גערופט זיך דעקארט, און ער זאגט אויך אזוי זייער קלאר, און אזוי אויך, ס'איז א גאנצע נארמאלע וועג פון טראכטן. מענטשן האבן נשמות, פארוואס? זיי קענען טון גוט און שלעכט, האבן שכר ועונש, זיי קענען סורווייוון דעט און סאם דורך דעם, און מה שאין כן עניטינג וואס איז נישט קיין מענטש איז נישט נוגע צו זאגן אז ס'האט א נשמה. נאך א פערטע זאך, איך מאך א ליסט פון זאכן. פאר סאם ריזען מיי ווארד דאקומענט איז עקטינג אפ באט. וואס איז די ליסט וועגן? כ'מאך שרייב אויף די ליסט כ'וועל דיר זאגן וואס וועסט זעהן וואס איז וועגן. ס'איז א גוטע ליסט. ס'איז א ליסט פון פון חילוקים ווי אזוי רב סעדיה גאון'ס נשמה איז זייער קליין אדער זייער מצומצם אין די קאנצעפט און ס'מאכט א נפקא מינה צו גאנץ קליינע זאכן און די רמב"ם'ס נשמה אדער ריעלי אריסטו'ס נשמה באט על כל פנים די רמב"ם איז אונזער אונזער אריסטו פען האט אסאך א גרעסערע נשמה אסאך ברייטערע נושא און ממילא גייט עס. אויב ס'האט גענומען זעקס, האו מעני טיימס דיד ווי לערן אבאוט רב סעדיה גאון? זעקס זיבן שיעורים? יא, סאו דאס דארף זיין 12 אדער 15. דאס איז אסאך א גרעסערע סאבדזשעקט. דעטס וואט איים טרייאינג טו געט עט. באט איטס איטס אינטערעסטינג, איטס ווארט. סאו, די די פערדע זאך וואס כ'האב געמאכט אויף מיין ליסט, מסתמא קען מען מאכן מער ליסטס, אבער כ'האב געמאכט א ליסט פון פיר זאכן, איז, וואס האט צו טוען מיט אידישקייט די ענין פון א נשמה? מיר האבן געלערנט. ס'איז דא אין דעם אויך אביסל א הפך, אבער וואס איז וואס האט צו טון מיט די נשמה מיט אידישקייט? מ'גייט שוין אריינקוקן אינעווייניג. אפשר. כ'ווייס נישט. וואס האט עס מיט אידישקייט? וואס וואס אונז זענען מכונה עבודת השם? אדער עבודת האדם? וואס וואס האט דאס מיט דיין נשמה? לויט רב סעדיה גאון, איטס אנלי לויט וואס אונז האבן געזאגט ביז יעצט, איז נאר אזויווי א קלייניגקייט. דורך דעם וואס וועסט טון מצוות וועסטו באקומען שכר ועונש, וועסטו די נשמה גייט מאכן זיכער אז די שכר ועונש זאל בלייבן פאר די זעלבע מענטש, אזוי ווי ער זאגט. ס'איז דא נאך איין קליינע פרט וואס רב סעדיה גאון גיבט יא צו, ער זאגט אז אז די נשמה איז א לייט און אויב מ'טוט עבירות ווערט עס טונקל. די לשון פון מזכך, מזכך זיין די נשמה אדער מצרף זיין קומט פון אים, אדער ער איז איינער פון די ערשטע וואס נוצט עס על כל פנים, אפשר איז נאך פריער, ער ברענגט פסוקים אויף דעם, אבער די לשון פון מאכן די נשמה שיינען אז מען נוצט טוט מצוות מאכט שיינט די נשמה, אז מען טוט עבירות ווערט עס טונקל, דאס איז א לענגוויטש, כ'געדענק נישט אויב אונז האבן געלערנט דא אינעווייניג אבער ס'קומט פון רב סעדיה גאון ווען ער רעדט וועגן דעם, אבער איך בין נישט זיכער ווי. ווי סענטראל די איידיע איז פאר זיין ווען ער רעדט פון עבודה, אז ער גייט אין זיינע שלש סעודות תורה זאגן נישט רבותי מען דארף באלייכטן די נשמה, זיי זאגן מען דארף זיין גוט און שלעכט, נישט גוט און נישט שלעכט, סא לויט די זוהר דארף מען זיין גוט און שלעכט, אדער לויט די נארמאלע מענטש דארף מען זיין גוט און נישט שלעכט, און די נפקא מינה, דאס הייסט דו דארפסט דאך עס זאל בלייבן ערגעץ א רושם, כאילו א ספר זכרון, דאס איז וויאזוי ס'ארבעט טעכניש אפשר, אבער ס'איז נישט אזוי א צענטראלע זאך פון וואס ער רעדט וועגן, אין ווערי אימפארטענט וועיס, מה שאין כן איך האב געזאגט. שוין גערעדט וועגן דעם לעצטע מאל, למשל, לאמיר ווייזן א משל פון א וועג וויאזוי די ענין פון די נשמה איז נישט סתם א ענין פון אז דאס גייט זיין שכר ועונש, אדער דאס גייט סורווייווען דעט און אזוי ווייטער, נאר ס'איז ממש אן האבן א נשמה גייט מען נישט האבן אויך וואס צו טון אויף די וועלט. דאס איז למשל אין די פלעטאניסט וועג, אדער וואס המכונה חסידות. יא, על פי חסידות, אין תניא שטייט אין פרק אזא לשון, הגם ס'איז דא קאמפליקעישאנס אין דאס אויכעט פארשטייט זיך, אבער אין תניא שטייט א לשון אין פרק ל"ב, שכל. התורה כולה היא להגביר הנשמה על הגוף, יא? היא? להגביר הנשמה על הגוף. יא, פארוואס דאס מיינט תורה אדער עבודת השם מיינט ער צו זאגן? תורה אפשר דא נאך זאכן נאך מצוות אויך. כל התורה כולה פאר דעם איז ואהבת לרעך כמוך, דאס איז א שטיקל תורה דארט, אבער ס'איז נאר א לשון. כדי צו די גוף איז די פראבלעם, די נשמה, אנדערע ווערטער וואס אונז, איך גיי נישט אריין אין די אריכות פון דעם ווייל ס'איז דא א וועג פון זאגן אויף די רמב"ם אויך, אבער די איידיע פון עבודת השם איז צו זיין מער נשמה ווי גוף, אדער צו מגביר זיין, צו זיך פירן מער נשמה'דיג ווי גופ'דיג. וכו' וכו' אנדערע אנדערע לשונות אדער מ'קען זאגן די פלעטא'ס נוסח צוריק צוריק צו ברענגען די נשמה צו וואו ס'באלאנגט ווייל די נשמה קומט דאך פון עליונים און די גוף איז מן התחתונים ממילא די עיקר ארבעט פון די מענטש איז כאילו צו פליען יא אזוי די לשון אז ער דארף פליען ארויף פלעטא האט גערעדט פון פליגלעך דארף קענען נישט נישט זיין ליגן אין דער ערד יא נישט ליגן אין גשמיות און ארציות וואטעווער אלל דיס קיינד אוו ווארדס נאר זיין נשמה'דיג און פאר דיס קיינד אוו סטייל אוו עבודת השם מוז זיין איז נשמה נישט א ענין פון. שכר ועונש פון דעם אלע די תניא איז געבויט אויף דעם אז ס'דא צוויי נשמות, די נפ מער ווייניגער נשמה מיט די גוף עקזעקטלי פרטים אגעין כ'גיי נישט אריין אין אלע פרטים אבער אין מאסט דזשענעראל סענס די גאנצע ספר איז געבויט אויף דעם אז מ'דארף זיין מער נשמה ווי גוף און וויאזוי קען מען און אויב אויב מ'קען און וכו' וכו'. מה שאין כן רב סעדיה גאון הי דאזענט העוו דיס איידיע עט אלל, נישט נאר רב סעדיה גאון האט עס נישט, האבן געלערנט חזל האבן עס בפירוש קעגן די איידיע כמעט. און דער רמב"ן רעדט וועגן דעם און אנדערע, עס איז נישט גארנישט ראנג מיט די גוף, מצוות טוט מען סיי מיט די גוף און סיי מיט די נשמה מיט ביידע, נישט איינער איז, נישט די ענין איז צו צוברעכן די גוף און מאכן די נשמה גרעסער אדער עפעס אזוי. דאס איז א משל, דאס איז אלץ נאר, דאס האבן מיר גערעדט באריכות אין אפאר שיעורים אבער דאס איז נאר א משל צו ווייזן אז ס'איז דא א וועג, די רמב"ם איז נישט ממש אזוי, אבער ס'איז כעין זה, די רמב"ם האט אויכעט א וועג פון פארשטיין, עס איז אנדערש, איך וויל מדייק זיין אז עס איז אנדערש, כ'געדענק, כ'זאג נאר א באקס צו אריינלייגן אויספילן שפעטער, ס'איז זייער אנדערש, אבער די רמב"ם'ס סדר עבודה, פאר דעם למשל הלכות תשובה פינישעס אףף וויט סאמטינג וויטש איז די דעפינישן אוו די ריעל שלימות הנשמה וואס מ'וועט זען, אבער די סדר העבודה איז. אויך זייער שטארק תלוי אויב מען פארשטייט נישט, אין אנדערע ווערטער, לאמיר זאגן אין אנדערע ווערטער, לויט רב סעדיה גאון אויב מען פארשטייט נישט וואס איז א נשמה, וועט דיך פעלן עפעס, וועסט נישט קענען גלייבן ריכטיג אין שכר ועונש, אויב וועט איינער פרעגן א קשיא האסטו שוין קיין תירוץ, עפעס אזא סארט פראבלעם. מה שאין כן לויט די רמב"ם און לויט די תניא אין זיין וועג, אבער לויט די רמב"ם אויב פארשטייסט נישט וואס פארשטייסט נישט וואס מיינט א נפש אדער א נשמה, יו נאט ריעלי גאנא אנדערסטענד וואט לייף איז אבאוט בכלל. ווייל נשמה איז א, סאו דיס איז פאר דיפרענט טינגס האו יו קען סי אז זיין נושא, די סאבדזשעקט איז אסאך ברייטער פאר אים און אסאך טיפער, ברייטער, העכער, ס'איז אינקלוד אסאך מער, אסאך מער זאכן ווי ס'אינקלוד פאר רב סעדיה גאון און ווי ס'אינקלוד פאר נארמאלע מענטשן. ווייל נארמאלע מענטשן, דאס איז א זייער גוטע דוגמא און איך בין עס מדגיש אפאר מאל, ווייל אריסטו האט עס מדגיש געווען שוין ווען ער האט גערעדט וועגן דעם, דער רמב"ן אין אפאר מאל אין אפאר פלעצער ווי ער ברענגט די שמועס איז עס מדגיש און ס'איז א זאך וואס איז וויכטיג צו כאפן. דער רמב"ם איז עס נישט מדגיש, אינטערעסטינגלי, פאר דיפרענט ריזענס, אבער אז די למשל לויט די פשוט'ע וועג, לויט די נארמאלע וועג וואס אנדערע מענטשן רעדן, וואס האבן גערעדט, דאס איז די דריטע זאך וואס איך האב געזאגט, איז נשמות נישט אינטערעסאנט צו רעדן וועגן עניטינג וואס איז נישט א מענטש. מענטשן האבן נשמות, מענטשן איז שייך די גאנצע שמועס, סאו עניטינג אדער דען א מענטש, נישט שייך צו רעדן פון א נשמה, און ריעלי, ווי מען זעט דאס איז ווערי קאמפליקעיטעד, ווייל א מענטש איז אויך נישט נאר א מענטש. און דא הייבט אונז ווערן א פראבלעם. אבער וויאזוי די רמב"ם, וויאזוי די אריסטו האט פארשטאנען די ענין, איז הי סעיז דעט ווי האוו טו סטארט מאטש ערליער. און דאס מאכט א גרויסע חילוק פון, ווייל דארפסט געדענקען, אקעי איך גיי איך גיי אנהייבן אינעווייניג ווייל איך גיי שוין צו ווייט מיט דאס. סאו איך וויל, ווי קען מען אנהייבן? קען אנהייבן אזוי, איך וויל אנהייבן, סאו איך וויל לערנען אינעווייניג אביסל, דזשאסט די אנלי וועי טו העוו סאם קלעריטי, און איך האב געברענגט אביסל שטיקלעך, ס'איז אביסל סקיפט ארום, באט איך האף אז די עולם קען שוין די הלכות יסודי התורה אויסנווייניג, טאמער נישט זאל מען שוין לערנען, אבער איך וויל אביסל ווייזן ווי אזוי ווי האט די רמב ם אראפגעשריבן די ענינים פון וואס אונז רופן נשמה באופן באופן הכי כללי אזוי ווי איך רעד יעצט, נישט עס איז א מושג מער כללית'דיגע מושג ווי עס איז פאר רב סעדי' גאון, און דען ווי אזוי ס'קומט אן הלכה למעשה צו די אלע פרטים וואס אונז האבן גערעדט צו עבודת השם און צו השארת הנפש די אלע נקודות. סאו לאמיר פארשטיין, אונז האבן געלערנט, איך לערן הלכות יסודי התורה קודם כל. סאו אין די רמב ם, ס'איז עגעין זייער קלאר, אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם אז ביי די רמב ם איז נישט פון די יסודי הדת וואס וויסן אז ס'איז א נשמה, ס'איז נישט איינע פון זיינע י ג עיקרים, טראכט וועגן דעם פארוואס, אבער אבער ס'איז זיכער א חלק פון זיין פיקטשער פון די וועלט, לאמיר לאמיר פארשטיין אזוי, אזוי ווי אונז האבן געלערנט פון רב סעדיה גאון, אז ס'איז א חלק פון די פיקטשער פון די וועלט, וואטעווער די נשמה איז, איטס פארט אוו די יוניווערס, סאו וואטעווער הלכות זענען חל באופן כללי אויף די יוניווערס זענען חל אויך אויף די נשמה, יא. די גדרים באופן הכי כללי, אבער מ'דארף וויסן וועלכע פארט, ווי באלאנגט עס געהעריג, ווי באלאנגט פונקטליך די די זאך הנקרא נשמה אדער הנקרא נפש. יעצט די רמב ם האט אין זיין ספר האט, ס'איז אלעמאל זייער וויכטיג ווען מ'לערנט רמב ם צו כאפן ווי ער קומט פון און ווי ער גייט, אז וויאזוי ער איז מסדר זאכן, ווייל למשל, כ'וועל זאגן כ'וועל זאגן א משל, זייער וויכטיג ווייל צו לערנען רמב ם אינעווייניג און לערנען, כ'האב געלערנט הלכות תשובה אפאר יאר צוריק זייער באריכות מיט די יסוד, נישט גענוג באריכות, אבער די רמב ם האט, ס'דא זייער אסאך וועגן וויאזוי איך קען אנקומען צו א זאך, אזוי ווי איך האב געזאגט, איך האב געמאכט א ליסט פון זאכן, וועלכע סארט חילוקים זענען דא פון רב סעדיה גאון מיט די רמב ם למשל. ס'דא זייער אסאך אנדערע וועגן וויאזוי איך קען אנקומען צו צו איין יסוד, און די ארגענעזעישן אדער די וויאזוי די פרעימינג, מ'קען עס רופן די פרעימינג אדער די ארגענעזעישן אדער די אין וועלכע פארט פון די לייברערי מ'לייגט אריין די ספר מאכט א גרויסע חילוק, ריעלי די איידיע איז נישט קיין חילוק, די פאקט איז די פאקט, אבער פאר מענטשן אסאך מאל מ'כאפט נישט פון וועלכע מ'כאפט נישט פון וועלכע סוגיא פון וואס מ'רעדט דא בכלל בעצם. ווערט עס זייער קאנפיוזינג צו כאפן און אסאך מאל בדווקא לייגט א מענטש רמב ם איז א מומחה אין דעם עס אריינלייגן זאכן וואס באלאנגען נישט אמת'דיג אין יענע פרעימינג אין יענע פרעימינג ווייל ער וויל דיך אנקומען ערגעץ און אויב מ'ווייסט נישט די אריגינעלע פרעימינג פון וואו ס'קומט ווערסטו זייער צומישט. כ'זאג א כלל גדול, כלל גדול ברמב ם, למשל, כ'זאג א משל, למשל משנה תורה פון רמב ם, אנדערש פון למשל פירוש המשניות, יא, משנה תורה איז זיין פרעימינג, זיין מעין פרעימינג פון אלעס, כל הספר איז. איז מצוות יא. ווער ס'האט געלערנט די גאנצע ספר המצוות איז כאילו א הקדמה צו משנה תורה און יעדע ספר, די עולם לערנט רמב ם אין ישיבות לערנט מען בכלל נישט די פארט, פון דעם פארשטייען זיי נישט רוב פון וואס די רמב ם טוט. די רמב ם אין יעדע אין יעדע הלכה זאגט דאס זענען די ליסט פון מצוות וואס זענען דא אין די פרק יא, ס'איז נישט סתם ווייל ער האט נישט געהאט צו טון מיט די צייט, מענטשן פרעגן אז האט נישט געהאט צו טון מיט די צייט וואס א חילוק וויפיל מצוות ס'איז און אזוי ווייטער. דאס איז היז וועי אוו ארגענייזינג כל התורה כולה, ער האט געזאגט וואס איז תורה? תורה איז א ליסט פון תרי"ג מצוות, אזוי האט ער גענומען פון, אזוי האט ער געזאגט, און יעצט. דארף מען יעדע זאך, עניטינג וואס דא צו זאגן דארף באלאנגען צו איין מצוה, יעצט דא זייער אסאך זאכן וואס באלאנגען נישט געהעריג צו א מצוה, עפעס אסאך הנהגות, תקנות חכמים, וועלכע מצוה באלאנגט עס, ער געזוכט יעדע זאך וועלכע, אונטער וועלכע העדינג פון וועלכע מצוה מ'קען עס אריינלייגן, און ס'איז זייער אינטערעסאנט צו זען, פון דעם קען מען זען וואס איז מער חמור, וואס איז די עיקר, וואס איז די טפל, אלל דיס טינגס, איף יו דאנט העוו דיס בעיסיק סקעלעטאן אויף וואס ער בויט עס, פארשטייסטו נישט וואס גייט פאר. יעצט די רמב ם, דאס איז בפירוש, דאס איך נישט, טראכט נישט אויס קיין זאכן, די רמב ם האט געוואלט, זייער וויכטיג, ס'איז אים געווען זייער וויכטיג, עס אריינלייגן אין. אריינצוברענגען אין אידישקייט אדער אריינצוברענגען אין תורה, אין אנדערע ווערטער אריינצוברענגען הלכה און מצוות, אויכעט ענינים פון וואס ער רופט אין די לשון פון חזל מעשה בראשית און מעשה מרכבה. אין אנדערע ווערטער וואס אונז רופן אויף די היינטיגע שפראך ענינים פון אמונה, ענינים פון יסודי הדת, אזוי ווי די לשון הרמב ם יסודי התורה, אבער ריעלי ענינים פון, אזוי ווי די רמב ם טרענסלעיט מעשה בראשית און מעשה מרכבה, מעטאפיזיקס און פיזיקס, רייט? ווייל די רמב ם האלט אז אן דעם פארשטייט מען נישט וואס איז גאט, אן דעם פארשטייט מען נישט וואס די וועלט איז, אן דעם פארשטייט מען נישט אזוי ווי איך האב געזאגט פאר די רמב ם, אן פארשטיין וואס איז א נשמה פארשטייסט דאך נישט וואס א מענטש האט, וואס עבודת אדם איז, און אזוי ווייטער. און פארשטיין וואס א נשמה איז בעצם א סייענס, עס איז א חלק פון וואס די וועלט ארבעט, נישט קיין מצוה, נישט קיין נישט קיין סתם וואס זאך וואס מ'דארף גלייבן, ס'איז אפילו נישט אפשר וויכטיג אויב עס מאכט א ליסט פון גלייבעכץ. אה, איך קום אן. סאו סאו די רמב ם יעצט, סאו יעצט, די רמב ם האט געהאט אזא אדזשענדע, ער וויל, ער זאגט עס קלאר אין אגרת תחיית המתים, עס שטייט בפירוש, ער וויל אז יעדער תלמיד חכם, ביז עד ימיו האט תלמיד חכם געקענט גאנץ גוט הלכות מוקצה, און הלכות שבת, און הלכות נטילת ידיים, און הלכות פדיון הבן, און אזוי ווייטער, ער וויל אז אויך א תלמיד חכם זאל קענען עטליסט אביסל, ער קען נישט, ער וואלט געוואלט אז יעדער זאל קענען אסאך, אבער ער וויל אז יעדער זאל קענען עטליסט אביסל סייענס. כ'מיין, זיין סייענס, יא, ווייל סייענס פון פיזיקס און מעטאפיזיקס, בעיסיקלי האו די ווארלד ווארקס, אין עווערי לעוועל. סאו וואס טוט ער? האט א פראבלעם, ווי, וועלכע מצוה, קענסט מיך זאגן אין וועלכע מצוה מ'שטעקט דאס אריין? אין וועלכע מצוה שטעקט מען אריין סייענס? ס'דא ער וויל מ'זאל לערנען ענגליש אין חדר, יא? דער רמב"ם האט אויך געוואלט מ'זאל לערנען ענגליש, אבער ער האט ער האט געזאגט אז אין תורה איז נאר דא תרי"ג מצוות, ס'דא א ליסט פון 613 מצוות. וועלכע מצוה איז צו לערנען ענגליש? אה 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 אה. סאו טו מצוות, דער רמב"ם, דער רמב"ם עקטשעלי פוט איט אין יסודי התורה, און ס'דא נאך מצוות, מצוה פון תשובה אויך, וואס דער רמב"ם אינווענטעד ביי די וועי, אנטיל דער רמב"ם נאובאדי ניו דעט דער'ס סאטש א מצוה עז תשובה. אבער אפשר איז יא, דער רמב"ן רעדט וועגן דעם, עס איז נישט אזוי קלאר אז ס'איז א מצוה. ער האט גענומען אפאר מצוות, איי דאנט רימעמבער, איי דאנט רימעמבער, אפשר יא? איינער געדענקט? ס'איז דא וועגן דעם א דיון, די חינוך רעדט וועגן דעם, אנדערע געדענק נישט. על כל פנים. האסט דאך געזאגט פריער תשובה מיינט אדער זיך צוריק קערן אדער גיין אין חדר. יא, עקזעקטלי, מ'דארף וויסן. אבער די רמב"ם מעיד א ליסט אוו מצוות דעט הי טאוט, די רמב"ם דעפענטלי אינווענטעד די מצוה אוו אמונה, אזוי יעדער איינער ווייסט, רייט? די מצוה אוו ידיעת השם. און אויך די מצוה פון, סאו דעטס וואן מצוה, די פירסט פרק אוו יסודי התורה שטייט אויף די מצוה פון אנכי השם אלקיך און מצוה פון לא יהיה לך אלהים אחרים, וואס אוו קאורס דאזענט מין עניטינג לייק די רמב"ם, פשוט פשט. לימוד התורה אלסא, באט דעטס נאט ריעלי די הלכות תלמוד תורה, ס'האט עפעס א שייכות, הלכות תלמוד תורה, מ'קען, כ'האב געזאגט א, כ'האב געשריבן אמאל וועגן דעם, הלכות תלמוד תורה, באט עטליסט בפירוש הי דאזענט פוט אין הלכות תלמוד תורה דאס, ער האלט אז ס'איז א מצוה פון תלמוד תורה דאס צו לערנען, אבער יו העוו טו, באט יו העוו טו, רייט, רייט, באט יו העוו טו פירסט עקספלעין דעט דיס איז א פארט אוו תורה, סאו איט דאזענט העלפ, הלכות תלמוד תורה איז דזשאסט הלכות לימוד כל המצוות, סאו איט דאזענט העלפ, איטס סירקולער, סאו יו העוו טו נאו וויטש מצוה איט איז סטיל, רייט? סאו, אבער לכאורה, מ'קען טראכטן וועגן דעם. ס'איז ער האט געלייגט הלכות תלמוד תורה אין ספר המדע, סאו הי דעפענעטלי טינקס תלמוד תורה איז רעלעווענט טו דיס, אבער פונקטליך ווי אזוי. על כל פנים די רמב"ם סעד, און ער זאגט עס אפאר מאל, סיי אין, ער זאגט עס אין סוף הלכות תשובה נאכאמאל, וויטש איז די ענד אוו ספר המדע, און איט סעיז אין פרק ב', ס'הייסט, דאך קודם איז דא די מצוה פון ידיעת השם, און פון לא יהיה לך אלהים אחרים, וואס די רמב"ם דיסיידעד אר מצוות אוו אמונה, הגם ס'איז נישט, הי מעיד דעט אפ, נישט אונזער שמועס היינט. אבער די עיקר מצוה וואס ער האט געטראכט איז די מצוה, ווי שטייט מצוות לימוד הסייענס? מצוה פון אהבת השם, אהבה ויראה. פרק ב', פרק ב' פון הלכות יסודי התורה שטייט, ס'דא א מצוה, סאו הי אלוועיס, דעטס האו די רמב"ם אלוועיס סטארטס עווערי הלכה, ס'דא א מצוה כך וכך, מצוה לאהוב את השם וליראה את השם, יעצט פרעגט ווערט דאך א שאלה, און ער ברענגט אפילו די ספרי פרעגט כאילו אזא שאלה, הגם ס'שטייט נישט ממש דאס וואס די רמב"ם האט געמיינט אז ס'מיינט, אבער ער האט עס געבויט אויף א ספרי, וויאזוי האט מען ליב די אייבערשטער, וואס הייסט ליב האבן די אייבערשטער? סאו אוודאי איז דא פשוט'ע פשט, ליב האבן די אייבערשטער מיינט טון מצוות, און עפעס אזוי, אין חזל טרעפט מען נישט אז ס'דא עפעס א ענין פון אהבת השם וואס איז נפרד פון טון מצוות, פון זיין א גוטע איד, פון דינען די אייבערשטער נישט עבודה זרה. ס'איז מיר נישט קלאר אז פשוט פשט איז, איך וויל נאר מדגיש די חילוק, נישט מדגיש אז ס'איז א חידוש. און דער רמב"ם. וואס לייגט עס צו אויב אזוי? איף יו אנלי סעי דעט איטס קיום מצוות, וואס לייגט. אין הכי נמי, ס'איז נישט קלאר אז מ'מוז עפעס צולייגן. ס'הייסט, אלל אוו דיס טינגס, קבלת עול מלכות שמים, נאו איטס ווארדס, אבער דער רמב"ם זאגט אז ס'דא אסאך מצוות, דער רמב"ם אליינס זאגט אז ס'דא אסאך מצוות איז נאר אזהרות אויף כללות התורה, אזוי ווי. מ'קען זאגן אז ס'איז די מינינג פון מצוה, מ'קען זאגן אסאך זאכן, אבער ס'איז נישט עפעס א ענין, הלכה בפני עצמה פון אהבת השם, עפעס א מצוה וואס אזוי ווי דו זאגסט לייגט צו עפעס. דער רמב"ם האט געברענגט בתוך מתוך הספרי און אזוי ווייטער, אבער בעיקר אליינס געטוהן דאס און געזאגט אז אהבת השם איז ריעלי א מצוה אוו לערנינג פילאסעפי. דאס איז די הלכה למעשה. מעשה בראשית און מעשה מרכבה, איך נוץ די לשון חזל וואס ער נוצט, מעשה בראשית און מעשה מרכבה. און. און פארוואס איז דאס די מצוה? יא, ווייל, יא, אבער די רמב"ם כמעט טייטשט אהבה לדעת, ווייל די רמב"ם, אהבה מיינט נישט, דאס ריעלי, מען דארף מדייק זיין אפאר פלעצער וואס די רמב"ם ברענגט דאס, איך נישט, אגעין דאס איז נישט מיין עיקר שיעור, איך קום נאר אן ערגעץ דא, אבער די רמב"ם האט געמאכט פון די מצוה פון אהבת השם, אזוי ווי די חסידישע ספרים פרעגן אזא קשיא, יא, וואס הייסט אהבה, האסטו ליב אדער האסטו נישט ליב? באט די רמב"ם'ס תירוץ איז בעיסיקלי דעט די מצוה איז נישט ליב צו האבן. אהבה מיינט נישט ליב, אהבה מיינט וויסן. אוודאי ס'איז דא עפעס א פילינג אזוי ווי איז מתאר אנהויב יסודי התורה. אז א מענטש פארשטייט גדלות השם ווערט עפעס אזוי, ווי ער זאגט ער איז מתאווה תאווה גדולה, אבער וואס איז די תאווה גדולה ביי די וועי? לידע השם. איטס סירקולער. סאו דורך וויסן וויל מען וויסן מער. ס'איז נישט דא קיין, ער האט נישט קיין ענין פון צמאון בפני עצמו, די צמאון איז לדעת, ווייל וואס מיינט קרבת אלוקים אזוי איז מסביר, קרבה מיינט בדעת. מיינט נישט גארנישט נישט נענטער און ווייטער עכט צו גאט, איינער ווייסט מער הייסט ער איז נענטער און אזוי ווייטער. סאו, און די זעלבע זאך דאס איז יראה ווייל ער פארשטייט ער איז א קליינער מענטש און אזוי ווייטער. איטס דיפרענט, דער'ס א חילוק. די רמב"ם זעט נישט די אלוקות אין די צמאון. נאו, די רמב"ם מאסט אוו די טיים, די רמב"ם מאסט אוו, נאו, דעפענעטלי נאט. די רמב"ם זעט צמאון איז כדי לדעת, אדער איז עס, מ'דארף מדייק זיין. די דעת איז, לאמיר זאגן אז, יא, יו קוד קאל איט דעט וועי. קוריאסיטי פאר גאד. רייט, רייט, די ידיעה איז די חיבור פאר אים, די דביקות. און די, קען זיין די צמאון איז צו דאס, אדער דאס איז אליינס א סארט צמאון, קען עס רופן א סארט צמאון, עקזעקטלי, באט הי דאזענט, לעטס סעי איט לייק דיס, הי דאזענט, הי דאזענט סענטרעל, הי דאזענט סענטער די פילינג, הי דאזענט סענטער די, ס'דא חסידות, נישט נאר חסידות, די רמב"ם און רמב"ם גייען סענטערן פילינגס, ער סענטערט מער די נאלעדזש, יא יא אוודאי, אבער די כמו אשה איז ער אויך מתאר בדעת, דארפסט געדענקען, די סיום פון הלכות תשובה, דעט פעימאס פרק דעט יור סעינג, סעיז לפיכך, היוצא לנו מכל זה, לעסט הלכה, לפיכך צריך אדם לייחד עצמו. להבין ולהשכיל בחכמות ותבונות המודיעים לו את קונו לפי כח שיש באדם להבין. היוצא לנו מזה, וויאזוי דארף מען תשובה טון? היוצא לנו מזה לפיכך דעטס די לעסט הלכה אין הלכות תשובה. וואס איז הלכה למעשה? וויאזוי האט מען ליב די אייבערשטער? וויאזוי טוט מען תשובה? וויאזוי ווערט מען נענטער צו גאט? מען לערנט, וואס הייסט מען לערנט? מען דארף נעמען צייט און מאכן א קביעות עתים, וואטעווער איט איז, וואנס א וויק אר טווייס א וויק אר ווענעווער יו העוו טיים, לערנען חכמת המודיעים לו את קונו, דעטס דעטס די רמב"ם'ס. יעצט, עד כאן, עד כאן חידוש גדול של הרמב"ם בענין בגדר מצוות אהבת השם, מצוות אהבת השם איז לערנען סייענס, אקעי, פיזיקס און מעטאפיזיקס, אדער מעשה בראשית און מעשה מרכבה, כ'גיי באלד זאגן פונקטליך וואס די סייענס אינקלודן. יעצט, ממילא. אויב אזוי. ער האט געלערנט אז אזוי האט די גמרא געמיינט. ווען די גמרא זאגט מעשה בראשית מעשה מרכבה. עגעין, יא יא יא, אוו קאורס, הי פוטס עווריטינג אינטו חזל. יא, און אויך דאס אז מעשה בראשית מעשה מרכבה איז אהבת השם, דאס האט ער גענומען כאילו פון יענע ספרי וואס ער קוואוט א גאנצע צייט אין ספר המצוות אויך, הגם ס'שטייט דארט והיו הדברים האלה על לבבך, פשטות מיינט דאס לערנען תורה, שטייט נישט, וואס זאל מען טון? רמב"ם האט פארשטאנען אז ער מיינט דאס. אין פירוש המשניות זאגט דער רמב"ם, פירוש המשניות זאגט דער רמב"ם אויף אויף אויף, רמב"ם זאגט אויף מה, דער רמב"ם דינגט זיך דארט מיט די פילאזאפן אז די פילאזאפן האבן געזאגט אז ידיעה, ידיעה איז גענוג, יא, אז מ'דארף נישט קיין, מ'דארף נישט קיין מעשה, מ'דארף נישט קיין פעולה. איי דאנט רימעמבער. ווי? אין פירוש המש, רמב"ם פירוש המשניות, הקדמה מיין איך פירוש המשניות, יא יא. אבער איך מיין ארויסצוברענגען, ניין ניין, נישט ידיעה ובחירה, נישט ידיעה ובחירה. כ'געדענק נישט. ער ברענגט ארויס אז די געדאנק איז. די געדאנק איז כאילו אז אז ידיעה אן קיין מעשה כאילו פעלט עס אין די ידיעה. כ'געדענק נישט, כ'געדענק נישט אז ס'שטייט דאס, קענסט מיר דאס. כאילו עכט ידיעה מיינט אז איך בין חי. איי דאנט רימעמבער, איי דאנט רימעמבער דעט הי טאלקס אבאוט דיס, אזוי זאגט ער? עיקר זאך איז די ידיעה. ווי אין די ערשטע אין די כיתות ווען ער רעדט וועגן די פיר כיתות דארט? יא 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 יא. איך געדענק נישט. כ'געדענק נישט, אקעי. איי דאנט רימעמבער דעט הי סעיז דעט, באט ס'קען זיין. על כל פנים, לאמיר, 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 לאמיר גיין ווייטער דא. אקעי, איך ווייס, ביי דעם איז עס א מצוה צו וויסן, סאו איט דאזענט ריעלי מעיק א דיפרענס, ביקאוז ס'איז א מצוה, אזוי ווי זאגסט ס'דא הלכה למעשה, הלכה למעשה פון וויסן איז ווערי אימפארטענט ביי די וועי, אונז גייען לערנען אויך וועגן צו פארשטיין די נפש. לויט די רמב"ם איז אלע מעשה, אלע מעשה המצוות בעצם ידיעת השם, בעצם, כ'מיין. איך ווייס נישט, איך מיין אז ער קוקט עס אן. איבעראל ליגט ידיעת השם בעצם. ניין ניין, איך בין נישט מסכים מיט דאס, ס'הייסט דאס דאס איז דאס איז קענסט דארפסט מיך טרעפן, איך געדענק נישט די לשון, איך געדענק נישט אזא לשון, קענסט מיך קענסט מיך ווייזן, אבער איך נישט יעצט, לאמיר שפעטער, קענסט מיך ווייזן, איך האב דא די הקדמה, קענסט מיך זאגן ווי ס'איז ווי דו מיינסט ס'שטייט דאס, אבער נישט יעצט, איך גיי איך וועל קומען ווייטער, איך קען זיין, ס'קען זיין, אבער איך וואס איך פארשטיי איז נישט עקזעקטלי אזוי, אבער איך וויל נישט איך וויל נישט ווערן קאנפיוזד. וואס איך פארשטיי איז אז ס'דא א מצוה פון אהבת השם, איטס א מצוה, לעטס קאל איט א סעפערעט מצוה, עטליסט אין ספר המשנה תורה איז סעפערעט, ס'דא אסאך מצוות, אזוי ווי געזאגט יעדע גרופ פון הלכות איז וועגן א סערטען מצוה, הלכות פסח איז וועגן וויאזוי מ'עסט מצה און אזוי ווייטער, איז דא מצוות אהבת השם, יעצט וויבאלד מצוות אהבת השם מיינט זיך זעצן לערנען פילאזאפיע, איז דארף דער רמב"ם, אזוי ווי יעדע מצוה שרייבט ער אריין די הלכות, דיס איז ריעלי האו הי סיז איט, למשל אין הלכות קידוש החודש דארף מען וויסן וויאזוי די חודש ארבעט און אזוי ווייטער, דער אלסא העז אן אדזשענדע, אבער מ'דארף וויסן וויאזוי צו מקדש זיין די חודש, וויאזוי צו מצה דארף מען וויסן וויאזוי צו מאכן א מצה, דערס א לאט אוו פרטים. פון די מצוה, דאס שטייט נישט אין די תורה, ווי טרעפט מען די פרטים? פון שכל, פון וואטעווער, דאזענט ריעלי מעיק א דיפרענס פון ווי, צו שטייט אין די גמרא, צו שטייט ערגעץ אנדערש. הלכות סוכה, שטייט וויאזוי מ'בויט א סוכה, כאילו מ'האט געקענט אפילו אריינשרייבן דארט וועלכע האלץ איז גוט צו קויפן פאר א סוכה, מער א בעיקר וואס איז מעכב להלכה, באט דעטס הלכות סוכה, די זעלבע זאך אין הלכות אהבת השם, וויבאלד הלכות אהבת השם איז צו וויסן אין מעשה השם, מעשה בראשית און מעשה מרכבה, שרייבט ער אריין הלכות אהבת השם, קיצור כל הסייענס, און דעט וואס היז. גרעיט וועי אוו געטינג אלל אוו סייענס אינטו משנה תורה, אינטו מצוות, וואן אוו מצוות אהבת השם, בקיצור, מילא זאגט לפיכך וזה הלשון, לפיכך, וכפי הדברים האלה אני מבאר כללים גדולים במעשה רבון העולמים כדי שיהיה פתח למבין לאהבת השם. מפרש, נישט, דידנט מעיק אפ עניטינג. איטס כללים גדולים, איי מין די מאוסט דזשענעראל פרינציפעלס אוו די סייענס וואס אזוי האט עס פארשטאנען. פארשטייט זיך ווער ס'איז אזוי ווי יעדע הלכה, די רמב"ם עווריטינג איז דזשאסט כללים, רייט? ווילסט לערנען עכט הלכות שבת דארפסטו דאך לערנען משנה, דארפסטו לערנען משנה ברורה, דארפסטו לערנען לומדות. איים נאט שור, סאו אגעין, לייק באט איי דאנט טינק, ס'איז נישט אזוי אנדערש ווי עניטינג עלס. בסדר, באט אזוי ווי דו לערנסט פארמען אתרוגים שטייט אין הלכות יסודי התורה. ניין, איך מיין, אזוי זייט. ניין, אבער ס'איז נישט אזוי אנדערש ווי אלע הלכות, דער רמב"ם איז דאך א מורא'דיגע מסכם, מסדר, ער געבט דיך, ער עפנט, אזוי ווי ער זאגט לפתח, ער עפנט דיך אויף, ער געבט דיך, ביי די וועי איטס ווערי העלפפול, איך מיין, ס'איז געווען אפילו, נישט דווקא פון די שטיקלעך, ס'איז געווען, ס'איז געווען סייענטיסט, ס'איז געווען, למשל ווייל דו זאגסט לערנען פרטים, עס איז זייער שווער צו לערנען פרטים, יא, יעדער איינער דארף עפעס א אינטראדאקשען, יא, יעדע סייענס איז אלעמאל גוט צו האבן א אינטראדאקשען, עס איז געווען אפילו, עס איז געווען א מוסלעמענער סייענטיסט, כ'דענק נישט ווי ער האט געהייסן, וואס האט געוואלט לערנען פיזיקס פון אריסטו, און ער האט געזאגט, איך מיין די בעסטע הקדמה איז אין מורה נבוכים חלק ב'. ער האט געשריבן א פירוש, ס'איז דא א מוסלעמענער, א גוי גמור, נישט קיין נישט קיין שום אינטערעסע אין די רמב"ם'ס טעאלאגיע וואטעווער מצד אידישקייט, אבער זיי האבן געזוכט, אריסטו'ס ספרים זענען זייער שווער, זייער קאמפלאצירט, ביז מען פיגערט אויס וואס ער וויל, עס נעמט א לאנגע צייט, די רמב"ם מעיד א ביוטיפול סאמערי, הי וואס ווערי גוד עט דעט. האט געהייסן איבן סאמטינג, יו נאו, א אראבער. קיצור, כ'געדענק נישט ווי ער האט געהייסן. ס'דא, ס'דא, ס'דא געדרוקט אין אוצר החכמה, ס'איז אויף לשון קודש אויך, מ'האט שוין איבערגעטייטשט, די אידן האבן שפעטער איבערגעטייטשט. אבער ער האט די פירוש, די רמב ם אין הקדמה צו חלק ב' האט געמאכט א מער, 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 אביסל מער מפורט, אבער אויך זייער בקיצור, בקיצור פיזיקס. און ער זאגט, דאס איז א גוטע פלאץ עס צו לערנען, כ'מיין נישט, באט די זעלבע זאך האט ער געטון מער ווייניגער באופן הכי כללי אין הלכות יסודי התורה, פארשטייט זיך ער לייגט אריין פסוקים און טייטשט עס איבער אויף לשון קודש און אזוי ווייטער, באט דעטס היז היז ביג טינג. אקעי עד כאן עד כאן דער רמב ם'ס פאליטיק, דער רמב ם'ס וויאזוי ס'איז דאן וויאזוי ס'איז געווארן א מצוה צו לערנען סייענס, און אוודאי איז דא פרטים און די פרטים איז ווער יעדער איינער זאל לערנען. סאו יעצט די כלל הסייענס, און דיס איז ווערי אימפארטענט, וואטס די מאסט דזשענעראל, יעצט איך וויל איך וויל אנקומען אביסל ווייטער ווייל איך וויל מסביר זיין ווי ווי שטייט מציאות הנשמה, נשמה אדער נפש איז א חלק פון סייענס, א חלק פון פילאזאפיע, אדער אין אנדערע ווערטער א חלק פון די מציאות, א חלק פון וויסן די מציאות. אבער ווי שטייט עס איין פונקטליך אין וועלכע באקס, אין וועלכע קאטעגארי פון די וועלט. סאו יעצט די רמב ם, לאמיר צוריק גיין צו זיין, ער האט געזאגט אז ס'איז דא צוויי זאכן, געבויט אויף די משנה, מעשה בראשית און מעשה מרכבה, פשוט טייטש פארשטייט יעדער איינער, מעשה בראשית איז פרשת בראשית פרק א', מעשה מרכבה איז יחזקאל פרק א', דעטס די עברי טייטש, און וואטעווער די פשט אויף דעט פסוק איז דעטס וואט מעשה בראשית און מעשה מרכבה אר. באט די רמב ם, און ס'קען זיין אז ס'שטימט מיר נישט מיט די פסוק, מיט די פשט, דעטס וויי איי טינק הי טשעינדזשד די מינינג ווערי קליערלי, שוין אין פירוש המשניות אין חגיגה, זאגט מעשה בראשית איקוועלס. המכונה פיזיקס און אריסטו פיזיקס, און איך מ'דארף וויסן די הגדרה פון פיזיקס אבער, אבער עס איז נישט ווייל נישט וואס מ'רופט היינט פיזיקס, און מעשה בראשית וואס מ'רופט היינט מעטאפיזיקס, אדער וואס מ'רופט שפעטער מעטאפיזיקס, אריסטו האט עס גערופן פירסט פילאסעפי, רייט? ערשטע פילאזאפיע. און ער גיבט א ער גיבט א געוויסע דעפינישן, איך מיין די רמב ם גיבט נישט די עקזעקט דעפינישן דארט פון וואס ער מיינט, ער זאגט מער בערך אזוי, מעשה בראשית מיינט פארשטיין וויאזוי די וועלט ארבעט, די עולם הזה, און מעשה מרכבה מיינט אלעס וואס האט צוטון מיט גאט, מיט די מלאכים, מיט נשמות, עפעס אזא סארט, עפעס אזא סארט נוסח זאגט ער. אבער די אמת איז עס האט א, עס האט א קלארע דעפינישן. און די קלארע דעפינישן איז מער ווייניגער, איך מיין אז וואס ער געבט דא, דאס איז די ערשטע זאך וואס איך האב געשריבן דא, און די ערשטע, די ערשטע סעיף וואס איך האב געברענגט, כדי ווייל כדי האבן אביסל פיקטשער פון וואס ער זאגט. די ערשטע סעיף וואס ער זאגט דא איז, עס איז דא דריי סארט זאכן אין די וועלט. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, פארשטייסט, ווערי פרומע אופענינג, און נחלק לשלושה חלקים. ס'דא דריי סארט זאכן, באופן הכי כללי. און די דריי סארט זאכן וואס ער ברענגט זענען אזוי. זענען דא זאכן וואס זענען מחובר פון, סאו ריעלי ווי האוו טו סטארט א ליטל ערליער באט הי דאזענט סטארט העיר, אוו קאורס הי לעיטער גיווס א שטיקל דעפינישן אוו וואט גולם און צורה אר, ער הייבט נישט דארט אן ווייל ער וויל געבן אזויווי א ליסט פון זאכן וואס עקזיסטן, גולם און צורה נישט זאכן וואס עקזיסטן בפני עצמם, נאר קאנצעפטס וואס נוצן צו מסביר זיין, יא? אבער אונז ווייסן שוין באופן הכי כללי אז ס'איז דא וואס אונז רופן אויף אויף נארמאלע מענטשן רופן חומר וצורה, דער רמב ם האט גערופן אויף לשון קודש גולם וצורה בעיסד אן די פסוק, נו? ווי קומט די ווארט גולם? שבעה דברים בגולם, מאסטלי די משנה שבעה דברים בגולם, גולם איז די אפעזיט פון א חכם, שטייט גול מי ראו עיניך, גוט צו זיין פארשטאנען אפשר מ'קען דאס קאנעקטען מיט די וואס אונז וואס אריסטו האט גערופן היולי, רייט? היולי, ביי די וועי היולי וואס דער רמב ם ברענגט איז די טייטש אויף יווניש חומר, נישט אזוי ווי דער רמב ם פארשטייט עס, וויטש איז אנאדער קאנפיוזשען, אבער על כל פנים. הייל, הייל אויף יווניש מיינט האלץ ביי די וועי. טעקניקלי דזשאסט מיענס וואוד, באט איט וואס יוזד ביי אריסטאטעל טו עז א דזשענעראל טינג, לייק ווי בילד האוסעס אוט אוו וואוד, סאו די מעטער אוו האוסעס איז וואוד, סאמטינג לייק דעט, דעטס האו די האול טינג סטארטס. בעיסיק מאטעריאל, נא? יא, סאו איין מינוט, סאו סאו איך אקעי, דאס איז א שוואכע דעפינישן אבער לאמיר לאמיר איך זאג נאר עברי טייטש, ביז דערווייל גולם, און צורה איז פארם, המכונה פארם אויף ענגליש, און די צורה. איז א לשון קודש'דיגע ווארט, באט אוו קאורס די ווארט צורה אין לשון קודש האט נישט קיינמאל געמיינט די דעפינישן וואס אונז נוצן, דאס איז א חידוש גדול של די רמב ם און אנדערע מענטשן אזוי ווי אים וואס האבן אריינגעברענגט אריסטאטל'ס מעטאפיזיקס. די קיצור, די קיצור הקיצור פון די הגדרה איז, יו העוו טו רימעמבער סאמטינג אימפארטענט, די קיצור הקיצור פון די הגדרה פון די צוויי זאכן איז, חומר איז טייטש וואס זאכן קענען זיין און צורה מיינט וואס זיי זענען. יו העוו טו רימעמבער דעט. דעטס וויי חומר דאזענט ריעלי עקזיסט. דאס איז אביסל א פראבלעם, ווער ס'לערנט מהר"ל ווייסט אז חומר איז דבוק ביי א העדר. יא, חומר און צורה אר די סעים טינג אז כח און פועל. אין אדער ווארדס, דעי מייט, וואן מייט בי בראדער דען די אדער, באט למעשה איז די זעלבע זאך. אין אנדערע ווערטער, וואס וואס מיינט ער צו זאגן? ער מיינט צו זאגן א פשוטע זאך. נאכדעם גייט מען אריין אסאך דיטעילס, אבער די פשוטע דעפינישן איז אזוי ווי אריסטו זאגט אלעמאל די משל פון א סטעטשו, רייט? אז איך וויל וויסן וואס איז א סטעטשו. קוק איך עס אן. איטס טו טינגס, איטס מעיד אוט אוו מעטאל אדער אדער שטיין אדער וואטעווער ס'איז, דאס איז וואס ס'איז געמאכט פון. יעצט באט דעטס נאט א סטעטשו, רייט? והא ראיה ס'דא אסאך שטיינער וואס זענען נישט סטעטשוס. און נישט נאר דעם, והא ראיה, די שטיין, אין אנדערע ווערטער וואס מיינט אז ס'דא אסאך שטיינער וואס זענען נישט סטעטשוס? אקעי באט דעי איז א סטעטשו. ניין. ווייל אפילו די שטיקל שטיין האט נישט געדארפט זיין א סטעטשו, ס'קען זיין א סטעטשו באט ס'האט נישט געמוזט זיין א סטעטשו. רייט? סאו דעטס וואט מי קאל מין ביי אפשרות אר פאטענשל. נאו פאטענשל איז דיפרענט דען פאסיביליטי ביקאוז פאטענשל אלסא באט אלסא דעטס ווערי אימפארטענט נאט עווריטינג קען בי א סטעטשו רייט? פעיפער טאוועלס קען נישט זיין קיין סטעטשו אקעי אפשר קען עס יא זיין באט ס'איז שווער צו מאכן א סטעטשו פון פעיפער טאוועלס יא? סאו פעיפער טאועלס האט נישט, איז נישט א סארט חומר, איז נישט קיין סטעטשו חומר. ווייל דארט, ווייל פאטענשאל דאזענט מין דזשאסט ביקאוז טינגס אר נאט נעסעסערלי וואט דעי אר. דאס הייסט זיי קענען זיין אנדערע זאכן רייט? דו קענסט נעמען דיין טעלעפאן און עס מאכן צוריק צו מעטאל און וואטעווער איטס מעיד אוט אוו. באט דעטס נאט, ענד נאט עווריטינג קען בי א טעלעפאן. סאו די פאטענשאל האט א געוויסע דעפענישן. ס'איז נישט ליידיג פון דעפענישן. ס'איז נישט אז עניטינג קען בי עניטינג. נאו, נאט עניטינג קען בי עניטינג. קאוז סערטען טינגס ווערן סערטען טינגס. סאו די חומר פון די סטעטשו איז א חומר פון א סטעטשו. איטס נאט דזשאסט פלעין חומר, אנדעפיינד, וואס מ'האט אריינגעשטעלט אין די פארעם פון יענקל, וואטעווער די סטעטשו איז פון. ס'איז א סארט חומר וואס קען פון דעם מאכן סטעטשוס. קען פון דעם מאכן אסאך אנדערע זאכן. סאו איף יו וואנט טו לערן חומר פון האלץ וועסטו וויסן בעיסיקלי וואן אוו די דעפינישאנס אוו איט איז אלל די קיינדס אוו טינגס דעט קאוד בי מעיד אוט אוו איט, אר אלל די טינגס איט קאוד בי. מה שאין כן צורה, און דעטס דעטס א ווערי אימפארטענט דעפינישאן אוו חומר, דעטס וויי איף יו גאו דאון יו ריעלייז דעט ווען ווי טאלק אבאוט, דעטס וויי איף יו ריעלייז האלץ איז שוין אויך א חומר מיט א צורה, ווייל עס איז האלץ, איז אויך געמאכט פון עפעס, רייט, פון שטיקלעך פון וואטעווער די האלץ איז מעיד אוט אוו. סאו איטס ריעלי עווערי טיים ווי טאלק אבאוט דיס איז וואי איטס קאמ די רמב"ם איטסעלף גאנא סעי אלל אוו דיס, דעטס וויי איט ביקאמס. יו העוו טו טינק אוו טינגס עז העווינג א לאט אוו לעוועלס כאילו, ווייל אין די סטעטשו קענסטו זאגן די חומר איז די האלץ און די סטעטשו דאס זעט אויס ווי ווי דוד המלך אר וואטעווער דאס איז די דאס איז די צורה רייט, אבער בעצם איטס נאט אינטיירלי מדויק ווייל ס'איז נישט פיור חומר און פיור צורה, די חומר אליינס האט שוין א חומר און צורה ווייל האלץ מען קען עס אראפ אראפ צוברעכן און צו מאכן פון דעם זאמד סאו ס'איז שוין נישט קיין האלץ אויכעט נישט רייט, סאו איטס אנלי עט דעט לעוועל דעט איטס קאלד האלץ און ריעלי איף יו גאו ווי גאו דאון אלל די וועי בעק דאון ווי געט אפ טו נאטינג סארט אוו. אר וואטס קאלד חומר ראשון, וואס איז א שאלה צו ס'עקזיסט, ווייל ס'איז בעיסיקלי נאטינג, ווערי הארד טו טאלק אבאוט איט, איף יו גאו דאון די, פארשטיין די פראבלעם, יא, סאו דאס איז די קיצור, איך ווייס נישט, די קיצור, ניין ניין, נישט יענץ, אבער די קיצור הענין, און סעים טינג נאו צורה איז לייק יו סעד, צורה מיענס בעיסיקלי די פארם איט איז, באט איט מיענס אלסא מאר דען דעט, איף יו טינק אבאוט איט, דעטס וויי ווי געט דיפרענט דעפינישאנס אוו צורה אלסא, באט איט מיענס אלסא. אנאדער וועי אוו סעיאינג די דיפרענס ביטווין חומר ענד צורה איז, אגעין חומר איז דעט וויטש העז פאטענשעל וויטש קאוד בי אדער טינגס, אין אדער ווארדס איט קאוד טשעינדזש, רייט? צורה איז דאס וואס קען זיך נישט טוישן, וואס מיינט אז עס קען זיך נישט טוישן? ביקאז דיס האול טינג סטארטעד וויט אנאליסיס אוו טשעינדזש, האב שוין אמאל גערעדט, על כל פנים, וואס מיינט א צורה קען זיך נישט טוישן? עס מיינט א זייער פשוטע זאך. יא, אין אנדערע ווערטער, ס'איז די גדר פון די זאך, אדער דעפינישן פון די זאך, וואס מיין איך? ווען דו נעמסט די זעלבע סטעטשו, וואס איז א סטעטשו פון דוד המלך, מ'האקט אפ צוויי הענט, צוויי פיס, וואטעווער. טעיקס אוועי דען היז היז הי קענט טשעינדזש הי קען אידער בי אר נאט בי סאו איטס כאילו א ביינערי זאך ער קען נאר זיין וואס ער איז ער קען נישט זיין עפעס אנדערש סאו אין אנדערע ווערטער ער קען זיך נישט טוישן די צורה פון דוד המלך אדער איז עס דארט אדער איז ער נישט דארט מען קען אים מאכן אויס ער קען ווערן אויס רייט מען קען אים צוברעכן יעצט ווערט ער אויס אדער יעצט ווערט ער א אנדערע צורה אבער צורה איז א זאך וואס טשעינדזשט זיך נישט דעטס וויי איטס ווערי אימפארטענט וואטעווער צורה די דעפינישן אוו צורה איז וואטעווער מעיקס די טינג וואט איט איז דעטס וויי אנאדער דעפינישן אוו צורה וואטעווער מעיקס די טינג וואט איט איז ענד נאט סאמטינג עלס. די רגע אין אנדערע ווערטער, מען וועט אוועקנעמען אביסל חומר, א קלענערע דוד המלך, איז נאכאלץ דוד המלך. קלענערע, איך ווייס נישט פארוואס איך רעד פון דוד המלך סטעטשו, דער איז וואן אווער דער. יו אר אין איטעלי אין פלארענס סאמווער. יא, די קלענערע דוד המלך איז נאכאלץ דוד המלך, סאו אין אדער ווארדס ווערי אינטערעסטינג דעט דען ווי גאט סטארט אינטו דיפרענט קאמפליקעישאנס אבאוט צורה, סאו קאוד איט בי די סעים צורה אין טו פלעיסעס, איז איט די סעים וואן, איז איט א דיפרענט וואן, איז איט יוניווערסעל, און אזוי ווייטער, אבער על כל פנים, איים דזשאסט שאוינג יו דעט צורה איז וואטעווער דאזענט טשעינדזש. דעטס ריעלי די דעפינישאן, איטס וואטעווער העפענס אוט אוו די טשעינדזש באט דעטס פיקסד. ווייל מ'קען עס צוברעכן און זעט עס אויס דוד המלך, א מענטש וואס איז טויט, לעטס סעי האט נישט קיין צורת אדם, באט ער איז נאך אלץ די זעלבע גוף, וויטש איז אלסא ביקאמס מאר קאמפליקעיטעד, באט דזשאסט גיווינג יו א מאר בעיסיק אנדערסטענדינג אוו צורה. יא יא. באט אפשר גייט, איך גיי צו רעדן, א מענטש איז א ווערי קאמפליקעיטעד טינג באט. אסאך מענטשן איז די סטעטשו וואס דו רעדסט פון נישט דוד המלך. אקעי באט די, נישט קיין פראבלעם, די צורת הסטעטשו, נישט די צורת דוד, די צורת הסטעטשו, אוו קאורס איטס נאט די סעים טינג אז די ליווינג דוד המלך, איז די צורת הסטעטשו פון דוד המלך, אדער די צורה ווי יענער האט געדמיונט אז ס'איז דוד המלך, דאס איז נישט, דאס איז נישט אונזער נושא, צו ס'זעט טאקע אויס ווי דוד המלך. דאס די, איז די, נאו איטס, איטס, יא באט איטס איזי טו טאלק אבאוט ביקאוז איט אבוויעסלי העז א פארם, מ'קען עס צוברעכן פאר דעם למשל הלכות עבודה זרה, מ'האקט אפ די נאז, כ'ווייס וואטעווער ס'איז, איז ער אויס יענץ. וואס איז ער יעצט? יעצט איז ער א צווייטע צורה. פאר דעם רופט מען עס אין ספרים פושט צורה ולא לובש צורה, דעטס די עברי טייטש, רייט? כאילו, דעטס דאס איז אריסטאטעל'ס לענגוויטש אלרעדי, ס'איז זיין משל. כאילו אז די אז די חומר איז א נאקעטע מענטש, אדער א נאקעטע פרוי אויס, און וואס טוט אן אנדערע לבושים. כאילו, ביקאוז די, יא, ביקאוז, וועל, ביקאוז די, ביקאוז די די חומר איז וואט טשעינדזשעס, און די צורה איז וואט דאזענט טשעינדזש, אר וואט איט ביקאמס ווען איט טשעינדזשעס אינטו סאמטינג, און עווריטינג העז, אקעי, דאס איז די טייטש. חומר וצורה באופן הכי פשוט, דזשאסט סאו ווי שודנט געט קאנפיוזד. יעצט, נאו, לאמיר צוריק גיין צו ווי איך בין. יעצט, ממילא, היוצא לנו מזה, א תחת איז, סאו אלעס, בעיסיקלי, יו קענט טאלק אבאוט סעפערעט, דעטס וויי איי וואנט מעיק א קעטעגארי אוו האו מעני קיינדס אוו טינגס עקזיסט, דער קען דעפענעטלי בי נאטינג דעטס אנלי חומר וויטאוט צורה, חומר וויטאוט צורה דאזענט עקזיסט. מאר אר לעס דאזענט עקזיסט. דערס, אגעין, פריים מעטער, מעיבי. ווייל, ווייל, ווייל חומר מיינט נאר ס'קען עפעס זיין. וואס איז עס יעצט? ס'האט עפעס א צורה. אקעי אפילו מאכסט ד' יסודות למשל, לעטס סעי ד' יסודות אלרעדי העוו א צורה. ס'האט, ס'איז זאמד און ס'נישט, און ס'איז וואטעווער זאמד, און זאמד העז סערטען הלכות, רייט? זאמד קען ווערן איין זאך, ס'קען נישט ווערן וואסער, אפשר קען עס ווערן עט סאם לעוועל, באט וואטעווער די דעפינישן אוו דעט איז, איט קענט בי סאמטינג עלס, רייט? סאו חומר עז א טינג ביי איטסעלף איז א קאנצעפט דעט בעיסיקלי דאזענט עקזיסט, עגעין איט מייט, דער מייט בי סאטש א טינג אין סאם סענס. אקעי, אבער ס'איז נישט, די אייבערשטער האט נישט געמאכט חומר, אין אנדערע ווערטער, ס'איז נישט דא אין די וועלט חומר בלי צורה, אזוי זאגט די רמב"ם באופן כללי, סאמטיימס די רמב"ם רעדט וועגן חומר הראשון, דאס איז אפשר. רייט, רייט, דעטס אימפארטענט, באוט אר אימפארטענט. אז ס'קען יא זיין, איין מינוט, ס'קען יא זיין, די רמב"ם האלט אז ס'קען יא זיין, און דאס איז געווען א מחלוקת, רייט, איין מינוט, איין מינוט, איך האלט דא די שטיקל, אין די שטיקל שטייט אזוי, ניין, ניין, כ'ווייס נישט, די רמב"ם האט נישט אזוי געהאלטן, אונז זענען נישט צו רמב"ם, די רמב"ם האט געהאלטן, ליין וואס ס'שטייט, די רמב"ם האט געהאלטן, לאמיר, לאמיר דאס טרייען, ער זאגט אז ס'דא דריי סארט זאכן, איך וויל דיר ווייזן ווי אנקומען צו דריי סארט זאכן, די רמב"ם זאגט אז ס'דא דריי סארט זאכן. לעטס בי קלעיר, קודם כל אלע זאכן זענען געמאכט פון חומר וצורה, סאו אלל אוו דיס טרי טינגס, נישט אלע זאכן, עטליעסט חומר אן צורה קען נישט זיין, לעטס, איי וואלד האוו וואנטעד טרי טינגס טו בי, צורה אן חומר, חומר אן צורה, און חומר און צורה צוזאמען, באט דעט קענט בי, קאוז חומר אן צורה קען נישט עקזיסטן. סאו ס'דא דריי סארט זאכן, לויט די רמב"ם איז דא דריי סארט זאכן, דריי עולמות כאילו, הי קאלס איט, סאמטיימס פיפל קאל איט דריי עולמות, דער אבן עזרא און אנדערע, ס'דא דריי סארט, דריי עולמות, אקעי? איינס איז. די רמב"ם זאגט אזוי, איינס איז זאכן וואס זענען חומר וצורה, וואס זיי טוישן, הי גאוס פראם באטאם אפ, זיי טוישן זיך, אין אנדערע ווערטער אנסטעיבל חומר און צורות, עווריטינג דעט ווי סי, נאטינג סטעיס סטעיבל, עטליעסט אין די וועי איט איז, עט סאם לעוועל איט סטעיס סטעיבל, באט און און די וועי מענטשן שטארבן און אזוי ווייטער, אין אנדערע ווערטער וואס אונז רופן זיי דברים מורכבים, רייט? און אזוי ווי די רמב"ם גייט זאגן שפעטער, ביקאויז איטס מעיד אוט אוו דיפרענט פארטס, דיפרענט יסודות, ענד דערפאר איט קיפס אן טשעינדזשינג, דער דער מיזוג אדער דער דער מיקס איז נאט סטעיבל, ס'איז אזוי ווי א, כ'ווייס נישט קיין משלים יעצט, ס'איז א זאך וואס האלט זיך אין איין טוישן, סאו ס'איז כסדר פושט צורה ולובש צורה, אין אנדערע ווערטער, אבער ס'איז איטס אלוועיס גאנא העוו א סערטען צורה, באט ס'טוישט זיך כסדר, אקעי דעטס נאמבער וואן, דעטס הנקרא עולם הזה. הנקרא עולם התחתון אדער עולם השפל, עווריטינג אנדער די מון, דאס איז די פירסט קיינד אוו טינג. סעקאנד קיינד אוו טינג, מהם ברואים שהם מחוברים בגולם וצורה, אבל אינם משתנים מגוף לגוף מצורה לצורה כמו הראשונים אלא צורתן קבועה לעולם בגולם ואינם משתנים כמו אלו והם אלו חמשה. סעקאנד קיינד אוו טינג אר פיקסד טינגס. אגעין, סטיל העוו מעטער, באט דער מאסט בי א דיפרענט קיינד אוו מעטער, דעטס וויי אריסטאטעל קאלס איט א פיפט קיינד אוו מעטער. עפעס, עס האט מעטער, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער ס'האט געקענט נישט זיין, דעטס אנאדער וועי אוו סעיאינג איט, רייט? ס'קען זיין אנדערש, ס'איז נאטינג, דער וואלדנט בי עניטינג ראנג וויט בינג אכט שטערנס אינסטעד פון זיבן אדער עפעס אזוי, ס'איז מעגליך, סאו ס'האט חומר, רייט? און דער איז א סענס פון א דבר נברא אין א סערטען סענס, באט איט נעווער טשעינדזשעס, לייק ווי סי, אזוי ווי ס'שטייט אין די פסוק ויעמידם, וואס? ניין, ער האט נישט געוואוסט, אויב דו ווייסט אנדערש, מיר רעדן, אבער ער האט געהאלטן, דאס איז לערנען וואס ער האט געהאלטן, וואס ער האט געטראכט, ער האט געטראכט, אז שטייט א פסוק ויעמידם לעד לעולם וכל כהונתם לא יעבור, איף יו ריעד דעט פסוק דעט דעט מזמור, די רמב"ם איז ווערי ביג פען אוו דעט פסוק, ער האלט ער טראכט וועגן דעם אסאך אין די זאך, יו וויל סי דעט דערס טו פארטס אין די אין די מזמור, יא, הללו את השם מן השמים וכו', און דען איט סטאפס איט סעיז ויעמידם לעד לכל כהונתם לא יעבור, דען איט סעיז הללו את השם מן הארץ, סאו ביז דא איז ויעמידם לעד לעולם וכל כהונתם לא יעבור, ס'טוישט יעדן טאג קומט ארויס די זון אין איין פלאץ, וואטעווער די סייקל איז, האלט עס פארט אויף איין כסדר אויף איין וועג, סאו אין אנדערע ווערטער, וואטעווער די סאן איז, די סאן העז א חומר און העז א צורה, באט איט נעווער דאזענט דיי. אימארטעל, רייט? מה שאין כן די ארץ, אלעס אנדערש, נישט וכל כהונתם לא יעבור, ס'טוישט. עגעין, איט דיפענדס אן וויטש לעוועל יו ספיק, אין א סערטען לעוועל מינים אויך אר נצחי, דעטס וואי סאמטיימס איט סעיס טינגס לייק דיס, ארץ לא עומדת, דא אמאל פסוקים, אבער אין די באופן פרטי זיכער איז אלעס טוישט זיך. די זון ווען ס'שטארבט בלייבט נישט קיין וועלט תכלית. ס'קען נישט שטארבן. אקעי, אין די וועלט. אקעי, דו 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 ביסט א סייענטיסט, דו האסט געלערנט היינטיגע סייענס, אונז האלטן נאך, אונז האלטן נאך טויזענט יאר צוריקדיגע סייענס, סארי. אה יא, באלד וועט מען זעהן, ס'איז נישט קיין, איך בין נישט געקומען יעצט מיישב זיין די היינטיגע סייענס מיט זיין זייט. איך גיי נאר די קאנצעפט איז מאר אימפארטענט עניוועיס דען די פאקט, באט דערס קיינדס אוו טינגס דעט אר סטעיבל, באט דער סטיל מעיד אוט אוו א חומר וצורה. און דען איז דא א דריטע קיינד אוו זאך דעטס אימפארטענט טו הים, און דאס איז אזוי ווי ספק אויב אריסטו האט געהאלטן פון דעם, אריסטו עקטשעלי האט יא געהאלטן פון דעם, בפירוש וועגן דעם, שאלה נאר פונקטליך ווי ס'ארבעט, אבער די דריטע זאך איז מהם ברואים צורה בלא גולם כלל והם המלאכים, דען דערס טינגס דעט אר אנלי פארם וויטאוט מעטער, המכונה מלאכים. אקעי, מלאכים האבן נישט קיין גוף אבער זיי זענען צורות, אין אנדערע ווערטער א מלאך. מ'קען עס רופן א געוויסע כח איף יו וואנט, באט איים נאט געטינג אינטו, איך קען נישט היינט זאגן א שיעור וועגן וואס די רמב"ם פארשטייט וועגן מלאכים, זכרים נפרדים, עקטשעלי דיז אר טוירד לעוועל, די הייעסט לעוועל טינגס, ביסיידס פאר גאד וויטש איז די פארט לעוועל כאילו איף יו וואנט, באט היז נאט פארט אוו לעוועלס, באט די מלאכים זענען אזוי ווי למשל, למשל א קאנצעפט. נישט עקטשעלי א קאנצעפט איז נאט א גוד עקזעמפל קאוז די קאנצעפט דאזענט האוו קאוזעל פאוער באט. עי thought, איז ריעלי האו אריסטאטעל טינקס אוו איט, און די רמב"ם אויך איז א שכל וואס ער ליגט נישט אין א גוף. און אריסטו האלט זיכער, דאס האלט ער זיכער, לפחות לגבי דאס שכל, דאס הייסט אז ס'איז דא, יא, באט דעטס נאט א גוד עקזעמפל ביקאוז דעט קענט בי סעפערעיטעד אקארדינג טו אריסטאטעל, באט יו קוד העוו סעפערעט טינגס, סאו איט דאזענט העוו א אבדזשעקט, ס'נישט דא קיין זאך וואס איז וואס איז וואס טראכט איינס, אבער על כל פנים באופן כללי אונז גייען אנקומען וועגן אונז גייען אנקומען רייט באט דעטס נאט דעטס נאט אינאף ביקאוז איט העז טו בי אין א סאבדזשעקט עס דארף זיין א זאך איינס און איינס איז צוויי לויט אריסטו עטליסט אריסטו דאזענט טינק דעט מעט איז א פארם הי טינקס דעט מעט איז א קאנסעפט אבאוט טינגס דעט עקזיסט זאכן וואלטן נישט עקזיסט וואלט נישט געווען קיין מעט לויט אריסטו מה שאין כן מלאכים. ווער דינגט זיך פלעטו? מה שאין כן לויט אריסטו. מה שאין כן שכל אדער מלאכים וואס די רמב"ם רופט מלאכים און די רמב"ם מעיד דיס איידענטיפיקעישאן אוו וואט אריסטאטעל קאלד אינטעלידזשענסעס אר אינטעלעקטס וויט אר פארמס, די רמב"ם רופט עס אסאך מאל פארמס, כ'ווייס נישט אויב אריסטאטעל וואלט ליב געהאט די ווארט פארמס, ער האט זיכער ליב געהאט די ווארט נוסעס אר אינטעלידזשענסעס. איז זיי די היינט דאס איז די וואס אונז רופן מלאכים, פון דעם די רמב"ם האט מחדש געווען א גרויסע חידוש, מלאכים האבן נישט קיין גוף, נישט די פשוט'ע פשט, דער רמב"ן איז מחולק. נאו, די וואטעווער די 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 וואטעווער מעיקס די סאן די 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 סאן טורן. א thought. א thought אין א פערסאן, thought אין א פערסאן, און די רמב"ם דעפענעטלי אלזא, די thought אין א פערסאן איז אלסא לייק דעט, איז איין גוף, פון דעם אונז גייען אנקומען וועגן דעם. די סאו די רמב"ם און אריסטו האבן געזאגט, ניין, סאו זיי האבן געטראכט, זיי האבן געטראכט, דער איז א קיינד אוו טאט דעטס א פראסעס, אונז גייען אנקומען צו דעם, אבער זיי האבן געטראכט אז ווען איך טראכט וועגן א קאנצעפט, און טראכט וועגן א זאך, איך דארף נישט, דארף נישט קיין גוף פאר דעם. שכל קען טראכטן אן א גוף. האו אר יו טינקינג? ביי טינקינג. די דעפינישן אוו טינקינג דאזענט ניד א באדי. די דעפינישן אוו עניטינג עלס יו דו נידס א באדי, באט די דעפינישן אוו טינקינג דאזענט ניד א באדי. וואי איז איט יו אר טינקינג? איי דאנט נאו וואט יו מין ביי יו. יור ברינגינג קאנצעפט. איך האב נישט געזאגט יור טינקינג. טינקינג איז טינקינג. הו איז טינקינג? סא איי דאנט נאו ווער יו גאט דיס איידיע אוו יו. די רמב"ם דעי דידנט העוו דיס איידיע עט אלל. נאו איים סיריעס. דעי דידנט טינק אוו דיס איידיע. יו מייט בי וויל און סאו אן. נפרדים מיינט צו זאגן אז ס'דא פארשידענע סארט שכל, אז ווער זאגט ער גייט ער רעדט וועגן דעם איך האב נישט געברענגט איך האב עס גראדע יא געברענגט. דעי אר דיפרענט אין די סענס דעי האוו דיפרענט דעפינישאנס באט נאט יא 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 פאר שור באט איטס נאט פלאוטינג איט דזשאסט דאזענט איט דזשאסט דאזענט ניד איט דזשאסט איט דזשאסט דאזענט ניד עני באדי טו עקזיסט נאו ריזען פאר איט טו ניד א באדי טו עקזיסט. יא אבאוט עניטינג. נאו אבאוט עניטינג בעיסיקלי נאו בעיסיקלי אבאוט אינטעלידזשעבל טינגס אין אדער ווארדס איף יו טינק אבאוט דאס וועגן דעם מיר האבן געזאגט האבן א גאנצע שיעור וועגן דעם, פון דעם איז דא א חילוק ביי אריסטו און רמב"ם פון אימעדזשינעישאן און thought, מאסט אוו וואט ווי קאל thought איז ריעלי הי קאלס אימעדזשינעישאן, באט אין אנדערע ווערטער איז דא, ער קוקט עס אן, אקעי איך זאג א קיצור ווייל איך האלט דא, ער קוקט עס אן אז פערסעפשאן אדער וויסן זאכן איז א סערטען רילעישאן ביטווין נאו די טינג דעט יו נאו ענד ענד די אבדזשעקט נאון, די פערסאן נאוינג ענד די אבדזשעקט נאון, סאו למשל, יעצט ס'ווענדט זיך וועלכע סארט זאכן. רייט סאו למשל צו אז צו פילן אז ס'איז דא א אז ס'איז דא א ווען איך פיל אז ס'איז דא א טיש סאו נישט נאר איך פיל אז ס'איז דא א טיש די טיש איז אויך פילעבל אין סאם וועי המכונה טענדזשעבל רייט אויף ענגליש דאס הייסט ער איז א סארט זאך וואס מ'קען פילן רייט און ווען יעצט אימעדזשינעישן איז בעיסיקלי דזשאסט דעט רייט קאוז ווי העוו פייוו סענסעס אימעדזשינעישן איז דזשאסט כאילו ווי אריסטאטל עטליסט זאגט עס, איז דזשאסט איך געדענק אז נעכטן האב איך געזען. אדער איך קען צוזאמשטעלן אזוי ווי איך קען מאכן צירופים באט איט דאזענט איט סטיל נידס א פיזיקעל אבדזשעקט טו ווארק. סאו איף נאובאדי וואלד עווער סי עניטינג דעי וואלדנט איווער אימעדזשין עניטינג אקארדינג טו הים. באט טאט העז העז עז איטס אבדזשעקט אינטעלידזשעבלס. אין אנדערע ווערטער, לויט אים, טראכטן מיינט נישט איך טראכט אז איך האב יענעם געטראכט. ווען איך זאג ווען איך טראכט אין די סענס איך געדענק אז נעכטן בין איך געווען ביים טיש און איך האב געכאפט שיריים, טראכסטו נישט, דו אימעדזשינסט. באט דאס איז נישט די פעולה פון מחשבה, דאס איז נאכנישט טראכטן. טראכטן איז למשל, אגעין מעט איז די בעסט משל פאר דיס אלוועיס, הגם אז מעט איז נישט א גוטע אבדזשעקט אקארדינג טו אריסטאטל, באט מעט איז, הי הימסעלף יוזעס איט עז א משל פאר דיס, ווען איך טראכט די חילוק, כ'זאג דאס איז דעקארט'ס עקזעמפל, די חילוק פון א ספעיר אדער פון א פון א פון א פון א שעיפ וואס האט 3778 זייטן, און איינס וואס האט 3779 זייטן, איים נאט אימעדזשינינג איט. אין אדער ווארדס, דיס איז נאט אנלי דעט, איי קען איי קען אנלי רייט איט דאון אין א פארמולא, איי קען בעירלי, איי קען בעיסיקלי אנלי טינק אבאוט איט ביי מעניפולעיטינג די סימבאל. טעארעם בעיסיקלי? יא, עני, דיס איז דזשאסט היז עקזעמפל טו פראוו יו דעט, ווייל אין עני פיקטשער, אפילו עס ווייזן א פיקטשער אויף א קאמפיוטער צו זעהן זעהט עס פונקט די זעלבע. די חילוק פון 9000 זייטן און 9001 זייטן איז די זעלבע, איט לוקס די סעים. דערפאר יו קענט בי אימעדזשינינג די דיפרענס, יו העוו טו בי טינקינג די דיפרענס. נאו האו אר יו טינקינג? ווי קומט טינקינג? יו נעווער סא, יו נעווער סא סאטש א טינג, רייט? סאו מ'קען, יא נאו ביקאמס א שטיקל פראבלעם האו האו ווי עקשעלי געט טו איט, באט על כל פנים די די טאט וואנס ווי גאט טו איט סאמהאו איז דיפרענט, איז נאט סאמטינג דעט נידס א באדי. אזוי ווי אזוי זאגט אריסטו עט ליסט אז על הצד זאגט ער אזוי, און ממילא קען זיין אז דאס זאל עקזיסטן אן א גוף, אדער אן זאלסט עני עווער זעהן עפעס, דזשאסט אין די סעים וועי, אין די סעים וועי דעט ווען דער איז אינטעלידזשעבל דער איז פיזיקעל טינגס, דער איז טאטשעבל טינגס דעט אר טאטשד, דער איז אלסא אינטעלידזשעבל טינגס דעט אר אינטעלעקטעד. קאוז דיס איז א טינג, אגעין די עקזעמפל דעט איי געיוו יו וואס נאט גוד באט לעטס סעי די קאנצעפט אוו א פארם, גאו בעק טו א קאנצעפט אוו א פארם, יו נעווער סאו א פארם, עקטשעלי מעטער איז איווען סערטען סאם מייט בעטער, יו נעווער יו נעווער, דיס טינג, דיס עקזעמפל דעט די רמב"ם גיווס, יו נעווער סאו, ער זאגט עס דא אויך אין יסודי התורה, און ווען ער רעדט וועגן די חילוק פון שכל און דמיון, באוט אוו דיס יו נעווער סאו, יו נעווער סאו, לאמיר פרעגן, איך האב דיך יעצט, ענק האבן גאנץ גוט פארשטאנען מיין שיעור וואס איך האב פריער געזאגט, איך מיין אז ענק האבן גאנץ גוט פארשטאנען, איך האב שוין געזאגט עס טויזענט מאל, און ענק האבן גאנץ גוט פארשטאנען אז מ'קען צעטיילן א סטעטשו צו האלץ און דוד המלך, אמת? יא יא. יא, לעט מי עסק יו, אייל שאו יו, אייל גיוו יו א ווערי סימפל עקזעמפל פאר פארם עקזיסטינג וויטאוט מעטער, רייט, יעצט, אז איך קען נעמען א, רעדן וועגן א בוק, רייט, ענק פארשטייען זייער גוט, יא, די בוק, וואס איז די בוק? האלדינג אינפארמעישן. וואס איז די בוק? איין מינוט, ס'איז א בוק, ס'איז געמאכט פון קארדבאורד און פעיפער, דעטס מעטער, רייט? נאו דעטס פריטי סטופיד, מאסט פיפל וויל טעל יו דעט איף יו ענסער דעט ענסער יור ענסערינג א סטופיד ענסער, קאז א בוק איז נאט א פעיפער, והא ראי', די פעיפער, מ'דארף האבן פעיפער צו זיין א בוק, רייט? סאו איטס די, באט דעטס נאט ריעלי די אינטערעסטינג פארט אוו די בוק, רייט? די אינטערעסטינג פארט איז וואט הי קאלס אינפארמעישן, וואט איז אינפארמעישן? עניוואן עווער סא אינפארמעישן ביי די וועי? אינפארמעישן איז טאטעל רוחניות, טאטעל צורה, איטס ליטערלי ביי די וועי אין פארם, דעטס ווער ווי געט די ווארד אינפארמעישן. אינפארמעישן איז אקארדינג טו אריסטאטעלס ווארדס ווער הי אנדערסטוד נאלעדזש ביי ביאינג אינפארמד. אקעי, נישט קיין חילוק. באט איט ליטערלי העז די ווארד פארם אין איט. יא, יעצט די בוק איז, די איידיע איז וואס שטייט אין די בוק. יעצט, כ'וויל דיך פרעגן א שאלה. מיין רמב"ם מיט דיין רמב"ם זענען די זעלבע? יא. עז פאר עז די איידיע וואט דעט לייז אין. האו מעני רמב"ם'ס אר דער? קענסט די דזשאוק וויפיל וויפיל אדרת אמונות וויאזוי גייט עס וויפיל אבינו מלכינו זענען דא? יא ס'דא אסאך חומר אבינו מלכינו אבער ס'דא דא איינער ס'רעדט אלץ רעדט זיך וועגן די זעלבע יא? יעצט ווי איז ווי איז יענער? כ'וויל דיר פארשטיין ווי איז דער עכטער רמב"ם? איין מינוט איך דו טאנצט זאגסט ווערטער וואס קיינער ווייסט נישט וואס דאס מיינט איך זאג דיר פשוט אויף אידיש ווי איז דער רמב"ם אליינס? ער איז א פרענק און ער פארשטייט נישט די רמב"ם. ניין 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 די רמב"ם האט דאס זייער גוט פארשטאנען צדיק. ווי איז די רמב"ם? די בוק רמב"ם, ספר המדע, איטס דעפענעטלי נאט דיס, ביקאוז איי קוד ריפ דיס וואן אפ ענד די רמב"ם סטיל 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 עקזיסטס רייט? איט מאר אר לעס דאזענט איווען עקזיסט לעס. נישט אז ס'דא אסאך, געווען אסאך רמב"ם, איין ווייניגער רמב"ם אויפן וועלט ווען איך פארברען די, ניין. ס'איז נאך דא פונקט אזויפיל רמב"ם אויפן וועלט רייט? ווי איז עס פונקטליך? ווי ליגט עס? אויב איך צעשנייד עס אין האלב ווערט נישט צוויי רמב"ם'ס רייט? ס'ווערט נישט מער, איט דאזענט ביקאם מאר, איטס וואטעווער, וואס? אין מיין קאפ. ניין, ס'איז נישט אין קיינעמ'ס קאפ. ביפאר די רמב"ם איווען ראוט איט. יא, וויי וואלד ווי ניד די רמב"ם טו רייט איט? יא, אין די סעים פלעיס, אין די סעים פלעיס, דו דארפסט נישט אנקומען, דו דארפסט נישט אנקומען צו קיינעמ'ס קאפ פאר דעם. יא, אין די סעים, אין די סעים פלעיס. וויי וואלד, וויי דו ווי ניד עניוואן טו נאו די רמב"ם פאר איט טו עקזיסט? אז דאס וואס איך טראכט, איך בין נאר א בוק, רייט? ווען איך טראכט רמב"ם, איך כאילו ס'איז דא א בוק, אפשר עס ארבעט אנדערש ווי די בוק, אבער דער'ס סאם מעטער וואס איז א בחינה איך, וואס, וואס נעמט, אינפארמט מען, לייגט מען אריין רמב"ם, אקעי. אבער ווען א מענטש שטארבט, ווען דער ווען איך שטארב ווערט אויס רמב"ם? ניין, עס ווערט נישט אויס רמב"ם, רייט? דא שטייט אותיות פורחות ו. דאס איז די משל, רייט? גווילים נשרפים ואותיות פורחות. איך מיין נישט רמב"ם, איך מיין די איידיעס וואס שטייט איטס נאט הים. איך פארשטיי, אבער די איידיעס וואס דער רמב"ם האט נישט אראפגעשריבן איז נישט רמב"ם איידיעס. נאכאמאל. די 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 אקעי דאס דאזענט סאונד לייק איט. די איידיעס וואס דער רמב"ם האט נישט פארצייכענט אין זיין ספר איז נישט אויך אן איידיע וואס איז רמב"ם איידיע. סאו ס'האט צו טון מיט דעם מענטש וואס האט עס געשריבן. נאכאמאל, וואס איז א חילוק צו שטייט אין די ספר? נאו, איים דזשאסט יוזינג די איידיע דעט סעיס אין די ספר סאו יו קען האוו סאמטינג טו טאלק טינק אוו. איים דזשאסט סעינג איף סאמאן העד איף סאמאן העד אן איידיע ענד נעווער טאט איט, לעט מי אסק יו סאמטינג עלס, איף דער איז אן איידיע דעט נאובאדי עווער טאט אוו איט דאזענט עקזיסט? אה אקעי פיין יא. אויב ס'אמת עקזיסט עס. עקזעקטלי, סאו ווי עקזיסט עס? ווי איז עס? אין וועלכע לייברערי? נאו, איים דזשאסט שאואינג יו דעט מאסט נארמאל פיפל אגרי דעט דער אר צורות דעט עקזיסט וויטאוט חומר. נאט אנלי קרעזי פלעטאניסטס, מאסט נארמאל פיפל טינק דעט וועי, ביקאוז מאסט פיפל אגרי דעט ווי קוד בורן אלל די רמב"ם'ס אין די ווארלד ענד די רמב"ם סטיל עקזיסט. מען קען זיך דינגען, ביי די וועי, איי דאנט טינק יו בי קרעזי איף יו סעי נאו. דעט די די הלכות דעט אר סעי דעי סעי אין דיס בוק, נישט קיין חילוק, די הלכות וואס שטייען אין די בוק, איך וויל ווייזן אז ס'דא א ספעסיפיק פארם, איך דארף נישט נישט נאר די איידיע, די עקזעקט הלכות. אז מארגן וועל איך מאכן עפעס א נייע געטשקע און איך וועל מאכן נייע הלכות. עס זיין אנדערע הלכות, איך רעד פון די, איך רעד פון די איידיעס, נאכאמאל, די איידיעס, די איידיעס, זיי עקזיסטן, יעצט ווען איך ווייס עס, יעצט יעצט, דזשאסט גאוינג בעק טו מיי טאט, ווען איים נאוינג דיז איידיעס, איטס נאט קלעיר דעט איי ניד מעטער טו נאו דעם. איי מייט ניד דעם טו רייט איט דאון, איי מייט ניד דעם טו ספיעק דעם, ענד סאו אן, באט איי דאנט, וויי דו איי, וויי וואלד איי ניד איט טו נאו איט? האו וואד איי נאו איט? מעיבי דערס סאם טינג המכונה נשמה, אקעי כ'האלט נאכנישט ביי די נשמה, באט. עקזעקטלי, רוב מענטשן טראכטן אז ס'איז משוגע צו טראכטן אז ס'מאכט נישט קיין נויז, רוב מענטשן, נארמאלע מענטשן, כ'גיי נישט יעצט אריין, יור נאט קרעיזי איף יו סעי דיפרענטלי, נאט איווען געטינג אינטו, יור נאט קרעיזי איף יו טינק דעט איף דערס אלל די רמב"ם'ס נעווער בורנט ענד די איידיעס דאנט עקזיסט, איי דאנט נאו איף יור קרעיזי, אלל איים אלל איי ניד טו געט טו איז דעט איטס נאט קרעיזי טו טינק אדערווייז, איטס פריטי נארמאל טו טינק דעט דערס פארמס וויטאוט מעטער, ווי פייוו מינוטס אגאו עוועריוואן סעד פארמס וויטאוט מעטער דעט דאזענט עקזיסט, נאו נאו לאמיר זאגן די רמב"ם סעיס סאמטינג, יעצט האלט מען שוין, לעטס סעי איטס ראנג, יא דען איט נעווער עקזיסטעד, נאו איט נעווער עקזיסטעד, איט נעווער עקזיסטעד, איט וואס א מיסטעיק, איט עקזיסטעד אנלי אין, פארקערט, א מיסטעיק, די דעפינישן אוו א מיסטעיק איז סאמטינג דעט נידס יור מיינד טו עקזיסט, רייט? נאו, איף הי וואס ראנג דען הי נעווער עקזיסטעד, קיינמאל נישט געבוירן געווארן. כ'מיין צו זאגן די איידיע, יא אוו קאורס. יעדע צורה בכלל האט אייביג עקזיסטירט, א צורה, א פיקטשער. אויב ס'איז א עכט, כ'ווייס נישט די פיקטשער, די קאנצעפט, די דעפינישן, וואס ס'איז. וואס ס'איז. איין מינוט, איין מינוט, איך ווייס נישט, ענק פלויגן צו, פליגן, פליגן צו ווערטער, איך האלט אינמיטן א נקודה. דו פארשטייסט די זעלבע זאך, די זעלבע זאך איווען די, איווען די, איווען די, איווען דעטס וויי, איטס נאט איווען קרעיזי, דזשאסט פאר עקזעמפל, גאוינג בעק טו מיי סטעטשו, רייט, שטעל זיך פאר, ס'איז פארברענט געווארן די דוד המלך סטעטשו, און יעצט מאך איך א נייע, און ס'זעט אויס פונקט די זעלבע. דער'ס א האול ארטיקל. נאכאמאל, ס'איז די זעלבע סטעטשו, רייט? ס'איז די זעלבע פיקטשער, ס'איז די זעלבע דוד המלך, ס'איז אנדערע, ס'איז א אנדערע מעטער, רייט? ס'איז א אנדערע שטיקל אייזן וואס איז געמאכט פון, אבער ס'איז די זעלבע, רייט? ווי איז עס געווען? יוזשעלי איטס ביקאוז אין מיי ברעין איי רימעמבערד איט, באט האו איז איט די סעים, רייט? אנאדער ווערי אינפארטענט טינג דעט דעט דיס האול חומר און צורה טינג סאלווס איז האו טינגס קען בי די סעים אין די סעים טיים דעט דער דיפרענט רייט? וויטש איז לייק וואן אוו די ביגעסט גריק פאזעלס רייט? אלע רמב"ם'ס זענען די זעלבע אבער זענען אויך נישט די זעלבע רייט? אזוי די רמב"ם זאגט אלע מלאכים זענען די זעלבע אדער נישט? סאו דעטס וואי די רמב"ם סעיז איטס ווערי דיפרענט וועי אזוי שטייט אין שטייט די שטיקל דא ווען איך און דיך זענען די זעלבע איך איך און דיך קענען זיין די זעלבע אין א סערטען סענס ליטערלי די זעלבע ס'הייסט אויב מיר זענען ביידע מענטשן, ס'איז נאר דא איין מענטשן, לכאורה, הגם דאס איז די חקירות. יא, דאנט סעי די ווארד איידיע, קאוז ווענעווער יו סעי די ווארד איידיע פיפל אימעדזשין סאמטינג דעטס אין מיי ברעין. דעטס וויי איי סעי די ווארד דעפינישן. וואט איט איז טו בי א מען. וואט איט איז טו בי די מען איז די סעים פאר מי עז איט איז פאר יו. דאס איז אריסטאטעל'ס לענגוויטש. אלעמאל גוט צו רעדן בלשון רבים ווייל אנישט ווערט מען צומישט. די המכונה פארם, באט אגעין דעטס אנאדער קאנפיוזינג ווארד קאוז עוועריוואן העז א לאט אוו איידיעס אבאוט איט. וואס ס'איז צו זיין א מענטש, אדער וואס ס'איז צו זיין א באבובער חסיד, איך מיט דיך זענען די זעלבע באבובער חסיד. ס'נאר דא איין באבובער חסיד אויף די וועלט, שטימט? איף דער'ס סאטש א טינג, איי דאנט נאו איף דער'ס סאטש א טינג. באט איף דער'ס עפעס א עפעס א הגדרה אוו בינג א באבובער חסיד, דען ווער, דען אין אנדערע ווערטער, אין אנדערע ווערטער, פארוואס איז דאס נישט, איך זאג עס אין א פאני וועג, באט איטס נאט קרעיזי, רייט? ס'איז געשטארבן איין באבובער חסיד, ס'איז נאכאלץ דא באבובער חסידות, רייט? נישט געשטארבן, ברוך השם, לא יבש המעיין, ס'איז נאכאלץ דא באבובער חסידות. וויאזוי קען זיין? אלע באבובער חסידים זענען טויט. ס'דא נייע, סאו באט זיי זענען נישט די זעלבע, האו אר זיי איווען די סעים? סאו אין סאם סענס זיי די סעים, רייט? סאו אגעין צורה איז די טינג דעט דאזענט טשעינדזש, ווערעווער איט איז איטס די סעים, איף איטס די סעים דעפענישן, ענד סעים ענד דערפאר פיפל טינגס דעט אר די סעים, דעט האוו די סעים צורה, אר די סעים ביי די ווירטשו אוו דער צורה באט דיפרענט די ווירטשו אוו דער מעטער, ענד די סעים וועי גאלט פארקערט, רייט? ס'קען זיין צוויי למשל, גאו בעק טו א מלאך, וואס רמב"ם דיפיינט א מלאך אלס אלס א צורה אן א חומר. האו קען איט בי דיפרענט פראם וואן אנאדער? ווי איז דא אסאך מלאכים? ס'דא מיכאל, מלאך מיכאל, מלאך גבריאל און אזוי ווייטער. דער דעפענעטלי נאט דיפרענט ביקאוז דעי העוו דיפרענט מעיד אוט אוו דיפרענט פיסעס אוו מעטער. ווייל זיי זענען נישט געמאכט פון מעטער. סאו דערפאר ווען מ'רעדט פון צוויי מלאכים מוז מען רעדן פון צוויי אנדערע קאנצעפטס. מלאך מיכאל רעפרעזענט חסד, מלאך גבריאל רעפרעזענט גבורה אדער וואטעווער איט איז. דעיס א דיפרענט קאנ, דעי העוו דיפרענט דעפענישענס. וויפיל מלאך מיכאל זענען דא? ס'קען נאר זיין איינס. רייט? אויב ס' רייט דא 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 ווער מחלוקת אגעין עווריטינג איי סעי יו קוד ארגיו וויט עווריטינג איי סעיד איים דזשאסט גיווינג יו די די רמב"ם'ס פיקטשער און סאו אן. סאו שטימט? סאו יעצט פארשטייען אונז וועלכע וויאזוי ס'דא דריי סארט זאכן אויף די וועלט איינס ס'הייסט צורה און חומר דיס איז איים גאוינג טאפ טאפ דאון קאוז דעטס די רמב"ם'ס ארדער דען דער איז חומר ענד צורה וויטש דאזענט טשעינדזש איט אלוועיס העז די סעים חומר. דערפאר איז דיפרענט קיינד אוו חומר. פארשטייסט א מלאך איז די מינינג אליינס, די משמעות אליינס? ניין ניין, די אבדזשעקט, איטס נאט די, איים נאט, אגעין ווען יו סעי מינינג יור טאלקינג אבאוט סאמטינג דעט העז מינינג, נאו, א מלאך איז נאט סאמטינג דעט העז מינינג, הי איז די מינינג דעט העז הים, איך קען דארפן אפשר. די משמעות אליינס, דאס מיינסטו צו זאגן, נישט איז א טינג. נישט איינער וואס סענסד מינינג, דאס ניין ניין, דעט וואלד בי מעטער, דעט וואלד בי א חומר וואס סענסד מינינג, אדער עפעס אנדערע זאך. די מינינג, די מינינג, אזוי ווי, אגעין. די בעסט עקזעמפל, איך ווייס נישט, אגעין די מלאכים אר מאר קאמפליקעיטעד דעי ניד טו העוו קאוזעל פאוער, באט איים נאט געטינג אינטו דיס פארט, די פוינט איז, די א מלאך איז אזוי ווי די רמב"ם ווען ער איז נישט אין זיין ספר. די רמב"ם וואס עקזיסט סעפערעטלי פון אלע ספרי רמב"ם געדרוקט אויף פעיפער אדער אויף פארמעט אדער אויף און אזוי ווייטער. די מיסטיק פון חסד איז א מלאך. יא, א מים, א מים איז אן עקזעמפל אוו א רוחניות'דיגע טינג, יא. אר אינפארמעישאן, היינט רופן מיר אינפארמעישאן, רעדט מען וועגן אינפארמעישאן. יא, אינפארמעישאן, א מים, אזוי ווייטער. יו קוד סעי יא, באט אגעין, יא, דזשאסט דאנט סעי דעט ווארד קאוז איט מעיקס מי נערוועס קאוז פיפל טינק דעט א מושג איז אין יור העד. א מושג נאט אין יור העד. יא. יא, למשל, אזוי אזוי פארשטייט דער רמב"ם, אזוי פארשטייט דער רמ"ק, אלע זאכן, יא. יעצט, עה, קומט אויס, נאו דערס טו קיינדס אוו טינגס דעט אר. חומר און צורה, וואס טשעינדזשן יא און וואס טשעינדזשן נישט, וויטש מיענס זיי האוו דיפרענט קיינד אוו חומר לייק ווי עקספלעינד, דערפאר איז דא דריי עולמות, המכונה עולם השפל, עולם הזה, עולם הגלגלים איז עולם האמצעי, עולם וואס זענען זאכן וואס האבן א חומר אבער אנטשעינדזשינג חומר, סאו חומר און צורה אנטשעינדזשינג, און דען דער איז עולם הנפרדים, המכונה עולם הנפרדים, נפרד ביי די וועי דאזענט מין א בעד טינג, איט מיענס א גוד טינג, נישט אזויווי אין חסידות אדער אין קבלה, נפרד מיענס איטס סעפערעיטעד, אין אדער ווארדס, ס'קען עקזיסטן אן עניטינג עלס, דאס איז די טייטש סעפערעישן, רייט? למשל, איך און מיין האנט, בתור מיין האנט קענען, זענען נישט סעפערעבל, קאוז מיי הענד ווען יו קאט איט אףף סטאפס בינג מיי הענד, איטס עי הענד מעיבי באט איטס נאט מיי הענד, רייט? באט מי ענד מיי סאול מייט בי סעפערעבל, אר וויטשעווער פארט איז סעפערעבל, אין אדער ווארדס, איי קען סטיל בי מי ווען איך האב נישט מיין גוף, אויב אויב א נשמה איז נפרד, דאס הייסט נשמה נפרדת, דעטס וואי נפרד איז א גוד טינג, רייט? סא די זעלבע א מלאך קען עקזיסטן אן אן ער דארף נישט די וועלט צו עקזיסטן ער דארף נישט אל דיס גאד איז די מאסט נפרד אין דעט סענס רייט ער דארף נישט גארנישט אנדערש ער איז מחויב המציאות און נישט תלוי נישט אפשר איז נישט תלוי אין עפעס אנדערש יא יא דעטס דעטס ריעלי אנאדער לעוועל באט איטס פארט אוו די סעים הייערקי כאילו דיז אר די טרי טינגס זעהן פון די רמב"ם מורה נבוכים דאס שטייט אין די גמרא ערגעץ אז א מלאך איז שליש העולם דאס הייסט א דריטל פון די וועלט איך האב יעצט גערעדט אז ס'איז נישט קיין ער נעמט נישט אויף קיין פלאץ און אזוי ווייטער. זאגט דער רמב"ם שליש העולם מיענס ווערי סימפל, דערס טרי איטס וואן אוו דיס טרי פארטס, רימעמבער די ווארלד איז דיוויידעד אינטו טרי פארטס, טרי טרי אין די לעוועל אוו קאנצעפט נאט טרי א טירד און פלאץ און אזוי ווייטער, חומר וצורה, חומר וצורה וואס טשעינדזשען זיך נישט, און צורה אליינס, און דער רמב"ם איז דער מלאך איז דעט טירד. זייער א שיינע טייטש, א חסידישע פשט, און יו קען טורן בעק אן די לייט איף יו וואנט. אז די כוכבים טשעינדזשן זיך נישט פאר אייביג, אבער למעשה ס'קען זיך טשעינדזשן. רייט, דעי קוד. דעי דזשאסט דאנט טשעינדזש ביקאוז דעי האוו א פיקסד נעיטשער, איטס דעט דעט טינג אין דעט באקס. אה עס איז יענץ, שוין, שכוח. ניין עס איז געווען די בעק וואן. אקעי, בקיצור דאס איז די דריי סארט זאכן אויף די וועלט, נאו איים פינישינג ווער איי סטארטעד. וואס פאר א זייגער איז עס? דאס איז עכשיו עכשיו אנו מבינים מה ההבדל בין מעשה בראשית למעשה מרכבה. זייער סימפל. ווייל פריער האט מען געזאגט אז די רמב"ם האט געזאגט מעשה בראשית מיינט עולם הזה, מעשה מרכבה מיינט גאט מלאכים נשמות. דעטס דזשאסט א רענדאם דעפינישן. באט די ענסער. טו דיס איז מאר אר לעס, אזוי האט אריסטאטל דעפיינד די דיפרענס פון פיזיקס און מעטאפיזיקס, מאר אר לעס, אז מעשה בראשית איז די חכמת הדברים המשתנים, בעיסיקלי. טינגס דעט טשעינדזש, אין אנדערע ווערטער זאכן וואס זענען געמאכט פון חומר וצורה וואס טוישן זיך, אין אנדערע ווערטער אלעס איז געמאכט לויט די רמב"ם פון ד' יסודות און פושט צורה ולובש צורה, אלעס וואס דו זעסט, אלעס וואס מען קען זען בעיסיקלי. נאו, באט די גלגלים אר גאנא בי אין סאם וויערד אין ביטווין ספעיס ביטווין דיס באוט טינגס. באט על כל פנים. לעטס טאלק אבאוט סימפל, דעטס מעשה בראשית. אקעי? אקארדינג טו די רמב"ם גלגלים אלסא פארט אוו מעשה בראשית, אין אדער ווארדס עווריטינג וויט מעיד אוט אוו חומר און צורה איז גאנא בי מעשה בראשית. אלדאו דעי דאנט טשעינדזש, דעי דו טשעינדזש אין סאם סענס, אלדאו דעי דאנט טשעינדזש, אזוי די רמב"ם זאגט זיי טוישן זיך נישט. זיי ווערן נישט אויס, אבער זיי טוישן זיך, זיי רוקן זיך, זיי האבן מאוומענט. סאו דעי העוו סאם קיינד אוו טשעינדזש, דזשאסט נאט די טשעינדזש המכונה הוויה והפסד, רייט? ביקאמינג ענד סטאפינג טו בי, דעטס, דעי דאנט העוו דעט קיינד אוו טשעינדזש, באט דעי העוו א סערטען קיינד אוו טשעינדזש. סאו פיזיקס, דאס איז אריסטאטל'ס דעפינישן, פיזיקס איז עווריטינג דעט טשעינדזשעס. אין אדער ווארדס עניטינג דעט העז חומר, קאוז חומר איז פרינציפל אוו טשעינדזש, איז די טינג דעט טשעינדזשעס, רייט, טשעינדזשעבל טינג. מה שאין כן וואס אונז רופן מעטאפיזיקס, וויטש איז דזשאסט אנאדער ווארד פאר פירסט פילאזאפי, רייט, מעטאפיזיקס איז אלעס וועגן אלעס וואס טשעינדזשט זיך נישט. אין אנדערע ווערטער זאכן וואס זענען האבן נישט קיין חומר, וואס זענען נאר צורה, נאר דעפינישאנס, אדער מ'קען רעדן וועגן גאט, גאט איז שוין אביסל ביאנד דאס, אבער אלעס אנדערש הייסט, דאס הייסט מעשה מרכבה, פון דעם די רמב"ם, לויט די רמב"ם קומט אויס מעשה בראשית. איז עולם הזה, מעשה מרכבה איז העכער פון דעם, ס'רעדט זיך וועגן די זאכן וואס טוישן זיך נישט. דאס שטימט נישט מיט די רמב ם מיט ספר יחזקאל, ווייל ספר יחזקאל אפי' לויט די רמב ם רעדט זיך וועגן עולם הזה. דערפאר מעשה מרכבה אקארדינג טו רמב ם איז נאט וואט יחזקאל איז טאלקינג אבאוט. ווערי אינטערעסטינג טינג העפענס, עז פאר עז איי קען טעל, מעיבי דער'ס א תירוץ פאר דיס קשיא, אבער וואס איך פארשטיי אין חלק ג' דא, ביסט מסכים, די רמב ם אין חלק ג' איז מסביר מעשה מרכבה מיינט די גלגלים, גלגלים אר נאט מעשה מרכבה, דער מעשה בראשית. סאו איט טורנס אוט אז מעשה מרכבה איז א מיסנאומער, דאזענט וואטעווער, ס'איז דא יא א פשט אין קוקסט אין חלק א' פרק ע', די רמב ם זאגט עפעס א פשט וויאזוי די אייבערשטער איז יא פארט פון די מרכבה, קאוז הי'ז איווען דאו הי'ז סעפערעט הי איז מנהיג אלעס, מרכבה טייל, די רמב ם טייטשט מרכבה אין א אנדערע טייטש, אדער מרכבה קען האבן א טייטש, עס האט א מינינג, סאו מרכבה מיינט דאס וואס די אייבערשטער פירט די וועלט און סובב הגלגל, מיר האבן גערעדט אמאל דאס הייסט אז עס איז מרכבה באט נאט יחזקאל'ס מרכבה, דעטס נאט ריעלי, יחזקאל'ס מרכבה איז נאט ריעלי אבאוט דעט, אלדאו מ'קען אנקומען פון דעם צו דעם, מ'קען מוכיח זיין צו דעט, לייק איי סעד די גלגלים אר סאמטיימס אין ביטווין קאנסידערט פאר די רמב ם ביקאוז פראם די פיקסד נעיטשער אוו די גלגלים ווי דו געט טו גאד, סאו האט עפעס א שייכות, אבער בעצם מעשה מרכבה אוו יחזקאל איז נאט ריעלי. אבאוט, איטס הייער דען מעשה בראשית אין א סענס, קאוז איטס אבאוט די גלגלים נאט אנלי נאט אבאוט, הגם ס'איז אויך וועגן עולם הזה, ס'איז דא א ספר וועגן דעם די רמב ם, אבער על כל פנים איטס נאט ריעלי אבאוט גאד אין די רמב ם'ס סענס. אוו די העווענס, יא, אוו די פלענעטס. יא יא, איטס פיזיקל. ניין ניין, גלגלים זענען פיזיקל, יעדער איינער איז מסכים אז עט ליסט זיי האבן פיזיקל, א פיזיקל פארט. יעדער איינער איז מסכים מיט דעם. אקעי, יעצט. חכמה אלוקית. חכמה אלוקית איז אנאדער ווארד פאר מעטאפיזיקס. דיוויין סייענס איז אנאדער ווארד, אנאדער ווארד פאר פירסט פילאסעפי. קאוז דיוויין איז אנאדער ווארד פאר עווריטינג דעט דאזענט האוו א באדי. דעטס מעשה מרכבה. חכמה אלוקית מיינט מעשה מרכבה אין די רמב ם. אין אנדערע ווערטער אלעס האט צוטון מיט גאט און די מלאכים, ענד נאו וויל געט טו די נשמות. דעטס דעטס די דזשענעראל פיקטשער אוו דיס טו חכמות אין די רמב ם. די די ווי האב איך געזען? יא. די מקובלים באופן כללי למשל האלטן פארקערט אז מעשה בראשית איז העכער פון מעשה מרכבה, סאו נאט שור אוו אלל אוו דעם באט עטליסט סאם אוו דעם האלט לייק דיס. יא. עטליסט. ווער זאגט דאס? יא, אסאך מקובלים זאגן מעשה, מען דארף קוקן, ס'דא עטליסט איינער וואס איך האב געזען זאגט דאס, מעשה בראשית איז עולם הבריאה און עולם האצילות און מעשה מרכבה איז עולם היצירה וואטעווער בריאה און סאו אן. נאו, נאו, איטס נאט דזשאסט ווארדס, קאוז איט מינס דעט דעט מרכבה העז מאר טשעינדזש דען בראשית. דעי סי מעשה בראשית איז אבאוט די ספירות און מעשה מרכבה לאוער. סאו איטס לאוער. אין דער היירארקי אוו ווארלדס און אין די סעים היירארקי קאוז איט העז מאר טשעינדזש און מאר איטס מאר מורכב און סאו אן. זיי רופן עס אפילו אסאך מאל מרכבה מלשון מרכב. נישט מלשון אקעי באט דאס איז דרך אגב. נאו דאס איז שייך על כל פנים איטס דיפרענט פשט. אקעי דאס איז דאס איז די נקודה פון די רמב ם. סאו יעצט דערפאר ווי ער זאגט די ערשטע צוויי פרקים רעדט זיך וועגן מעשה מרכבה. דארט רעדט זיך וועגן גאט און די מלאכים. רייט? ענד אין די נעקסטע צוויי פרקים. רעדט זיך וועגן מעשה בראשית, דארט רעדט ער וועגן גלגלים אין עולם הזה. נאו, עי סאול אוו א דזשו העז סאמטינג וויערד, נאט אוו א דזשו, אוו א פערסאן. א אידישע נשמה, המכונה א מענטשליכע נשמה, איז אביסל מאדנע. דער רמב ם שרייבט וועגן דעם בפירוש נאר אין נאר אין פרק חלק ג' און ד', פרק ג' און ד', דאס הייסט ער קוקט לייגט עס אריין אלס פארט פון מעשה בראשית בפירוש. אבער עס איז עטליעסט אנלי האלף וועיס מדויק. פארוואס? ווייל לויט וויאזוי ער פארשטייט איז א נשמה האט אויכעט א פארט וואס ער רופט נישט נשמה די עכט רופט ער עס דעת, וואס איז אויכעט א פארט וואס איז א צורה בלי חומר. ענד דערפאר די אנלי טינג דעט סארט אוו איז פארט אוו באוט אוו דיס ווארלדס איז די א פערסאן. דאס דארף מען לערנען עקסטער, כ'מיין אז ס'שוין גענוג שפעט. פערסאן אדער נשמה? וועל נאו, א פערסאן. ביקאוז אין אדער ווארדס א פערסאן איז איז א מאטעריאל טינג דעט העז א סעפערעבל סאול, וויטש נאטינג עלס איי טינק העז. און אין סאם סענס די גלגלים אלסא העוו דעט, סאו איטס די סעים. יו טינק סאו? וואס? ער האלט אזוי. די רמב ם האלט אזוי. צו וואס איך האלט איז נאך א שאלה. יא. סאו וועגן דעם איז עס זייער אינטערעסאנט אבער על כל פנים וואס אונז פארשטייען יעצט, אבער על כל פנים דזשאסט סאמטינג אימפארטענט איז דעט ביקאוז ענד דיס איז ווער גאנא געט טו דיס נעקסט טיים, ביקאוז אריסטאטעלס דעפינישן פאר א סאול אנלי מעיקס סענס ווען יו העוו דיס דעפינישאנס רייט אויף וואס איז א חומר און א צורה און אזוי ווייטער. סאו איטס נאט ריעלי סאמטינג דעט איט ביקאמס א ווערי אזוי ווי איך האב געזאגט איינע פון די וועגן וואס איז א זייער דזשענעראל יסוד אין א געוויסע סענס אלעס האט א נשמה אין א סערטען לעוועל אוו נשמה און דען יו וויל סי די רמב ם מאר אר לעס העז אז טו פארטס אוו די נשמה וואס אונז קענען טו פארטס אוו נשמה ריעלי דער טו טאטעלי דיפרענט טינגס ענד וואן מאר אר לעס וואן בעלאנגס טו מעשה בראשית און וואן טו מעשה מרכבה ענד ענד דיז אר. וואס האב איך געוואלט זאגן? אלל דיס אלל דיס טינגס אנלי מעיק סענס עפטער יו מאר אר לעס אנדערסטענד די בעיסיק אוו וואט דיס טו ווארלדס אר, טרי ווארלדס, באט עטליסט טו. די איידיע אוו א בוק איז די נשמה טו די בוק. רייט, באט סאו דעט באט דעטס נאט די אינטערעסטינג פארט, סאו דעטס ווער איי האוו טו געט טו, באט די פראבלעם די פראבלעם וויט די פראבלעם וויט דעט איז די קאנצעפט אוו א בוק איז א אינטערעסטינג טינג, די פראבלעם די פראבלעם וויט מאסט צורות. דיס איז די פראבלעם, דיס איז די פראבלעם און דיס איז די פראבלעם דעט מעני פיפל נאטיסד אן די רמב ם, באט אוו קאורס די רמב ם דאזענט ריעלי העוו איט, קאוז הי דאזענט טינק דעט נשמה, סאו איך קען איך מוז זאגן איין ווארט, סאו די רמב ם זאגט בפירוש אין מורה נבוכים חלק א' פרק מ מ און מ א, אז נפש איז האט צוויי מינינגס, איינס איז די צורת צורת האדם, און דעט פארט, די פראבלעם וויט דעט צורה איז דעט איט דייס. דעטס א פראבלעם, סאמטיימס די רמב ם סעיס איט דאזענט דיי באט ריעלי דערס טו פארטס העיר, איט דייס, אין אדער ווארדס, דזשאסט לייק די פארם. ביקאוז ווי סעד די פארם נאט אנלי איט דייס, איט דייס איווען אין א סענס מאר דען די חומר דייס. ביקאוז די פוינט אוו די חומר איז דעט איטס די צורה איז דעט איטס דיסטראקטעבל, איט קען אנלי בי אין א סערטען וועי. איטס וואט א פערסאן איז. וואט איט איז טו בי א פערסאן איז טו בריעד. דען נישט נאר ס'שטארבט, איט דזשאסט דיסעפיערס, איט ביקאמס זירא. איט מייט קאנטיניו טו עקזיסט אין סאמאן עלס, אין אנאדער פערסאן, באט דעט וואן, איף דער איז א ספעסיפיק וואן. אקעי איך קען נישט איף די איף די נשמה, אקעי איך קען נישט איך קען נישט איך קען נישט איך דארף איך גיי דארפן נאכאמאל נעקסטע מאל. וויי דאז איט העוו טו דיי? איטס נאט די סענס, איט דאזענט ריעלי דיי, דייאינג איז א וויערד ווארד טו סעי, איט דזשאסט סטאפס טו עקזיסט. אין אדער ווארדס איטס נאט סעפערעבל, אין אדער ווארדס איטס אנלי סאמטינג אבאוט סאמטינג עלס, אין אדער ווארדס איטס. אין סאם סענס, נאט ריעלי סאמטינג אבאוט סאמטינג עלס, קאוז די דעפינישן אוו סאמטינג, באט די דעפינישן אוו סאמטינג ווען דעט טינג סטאפס טו עקזיסט, סטאפס טו עקזיסט, דעטס די האול פוינט אוו סטאפינג טו עקזיסט. די האול פוינט אוו סטאפינג טו בי א ליווינג פערסאן, דעט יו סטאפ טו בי א ליווינג פערסאן. ענד איף נשמה מיענס דעט ביי וויטש יו אר א ליווינג פערסאן, דען יו סטאפ, דעט סטאפס טו עקזיסט ווען יו סטאפ טו בי א ליווינג פערסאן, ענד דערפאר דעט פארט, די רמב"ם רופט עס ביי די וועי נשמה, אין יסודי התורה. קענסט דאך דען דן זיין מיתה, דאס פרעגסטו. כאילו אויף צורה איז נישט שייך דן צו זיין קיין מיתה. ניין ס'איז פארקערט, אין סערטען סענס איז פארקערט, די צורה אין די אין די לאוער סענס אין די סימפל סענס אוו צורה איז איז די אנלי טינג דעט דייס, יו האוו טו רימעמבער איטס די אנלי טינג דעט דייס. דאס הייסט חומר שטארבט דאך זיכער. ניין, חומר איט ביקאמס, קודם כל דעטס נאט טרו, איווען ביי א פערסאן דעטס נאט טרו, די מעטער אוו א פערסאן דאזענט גאו עניווער, איט גאו דעטס וואט יו פוט אין די קבר, איט סטיל עקזיסטס. אבער די קאנצעפט פון וואט דו יו מין איט דאזענט עקזיסט? איט דאזענט עקזיסט עז עי פערסאן, וויטש איז די צורה, באט איט עקזיסטס עז א ווערעמל, עז די עז די עז די גראבע ווארעם, ס'עקזיסט. דאס איז די, ניין, דאס איז געווען די אנהייב, דאס איז געווען די אנהייב, דאס איז די טייטש חומר, חומר איז וואט סורווייווס דעט, אין סערטען סענס, וואט סורווייווס טשעינדזש, אר די טינג דעט טשעינדזשעס, דעט קען טשעינדזש. בסדר, באט דעטס נאט ווערי, איט דאזענט העלפ מי ווערי מאטש אז נאך דא מענטשן. אין אנדערע ווערטער, ווען איך שטארב האב איך האב איך א זון וואס איז אויך א מענטש. שכוח. דאס איז טרו, אין סערטען סענס איטס טרו, באט דעט דאזענט העלפ מי ווערי מאטש, דאזענט העלפ מאסט פיפל ווערי מאטש. און וואס זאגסטו? דעטס וויי דיס איז א פראבלעמעטיק טינג. דערפאר, באט די רמב"ם, עגעין, עפטער אריסטאטעל, העז סאמטינג קאלד די מיינד. וויטש די מיינד וואס נעווער אין די באדי, ענד דערפאר איט דאזענט, איט נעווער וואס אלייוו, איט דאזענט נעווער ריעלי נידעד א באדי, ענד דערפאר איט סורווייווס דעט. סאו דערפאר דערס א ווערי ביג דיפרענס, ס'איז דא די נפש, די רמב"ם רופט די ערשטע, אין סדר רופט ער די ערשטע נשמה און די צווייטע נפש. נשמה שטארבט און נפש שטארבט נישט. איז וואס קיין נעווער פארט אוו די מיינד באדי, אוו די באדי ריעלי. סאו די נפש שטארבט נישט? יא, עקזעקטלי. אקעי, דעטס ענאף פאר נאו. דאס וועלן מיר לערנען נעקסטע מאל, ביקאוז איים רעדי. טענק יו. טענק יו.